Wissts, wos eich i sag? Wissts, wos eich i sag? Gschissen auf die Viertelstund! Wissts, wos eich i sag? So schaut's nämlich aus, meine sehr verehrten Damen und Herren. Hab i die Ehre, wer is dann überhaupt schon da? Heit wieder emol net umenand blärt. Heit is alles emol a wenig, weißt du eh, guten Morgen beinand. Habe die Ehren. Der Maislinger, der 360 Noob Scope. Schöner Name. Der Chris, der Lucifer, der Bommel, die Marika, der Herr Zinkel, der Herr LG, der Herr Replay, der Herr Scher, der TomTom, der Augustiner Chris, habe die Ehre. Twitch hat sich auch schon eingefunden. Da schaust her, wie schnell dass da jetzt auch auf einmal Leute herschwappt. Der Johannes, der Nalaboy, der Herr Maurer, der Herr Schimmer, der Herr Strasser, der Herr Neimur, Löwe, einmal Löwe, immer Löwe, der Color Scrapbook, der Johannes Angermeier, der Herr Hirsch, der Herr Graf, die Chlor, der Flo, der Mackie, der Herr Feldmeier, der Sencho, der Willer is auch da, habe die Ehre. A Säftle hab ich übrigens auch schon gesehen. Special Greets an meine VIPs natürlich, is aber eh klar. Der Bommel und weiß das eh, wie es alle da sind. Es is a Wahnsinn. Ihr spinnt alle, 165 Instant, keine Ahnung, is ja grad einmal Viertel nach 10. Da fehlt ja hinten und vorn nix, da fehlt ja hinten und vorn nix. Geh, hör mir doch auf. Geh, hör mir auf. Geh, hör mir doch auf. Das is alles, da bist du deppert. Ich hab mir gedacht, fangen wir a Viertelstunde früher an, weil wir sowieso über a Viertelstunde schmatzen. Und dann hat ja jeder einmal Zeit überhaupt zum Kapieren, was überhaupt los ist. Der Herr Meier, der Herr Megaherz, der Herr Orlet, der Markus, der Herr Enstrasser, der Herr Engel, der Tobi, der Milde, der Asbacho, der Tikai, der Herr Kuckner, der Herr Klimmer, der Herr Performance, der Bockfotzenbur, habe die Ehre. Bockfotzenbur, ja, das stimmt, es ist wirklich schön, dass ich da bin. Der Herr Scher fragt, wie alt ist der Plötze? Wieso kommt denn die Frage jetzt? Also mit der hab ich wirklich nicht gerechnet. Was ist denn los mit euch? Der Plötze ist 1 Jahr alt. Ah ja, 1 Jahr und ein paar Monate. Die Natalie und der Taxo, der Herr Heim, der Mike, Mike und Mike, der Herr Grötzi, der Herr Haselbeck, der Michi, der weiß das eh, wie es ist. Meine sehr verehrten Damen und Herren, wie geht's euch denn zu dieser späten Stunde? Sind wir ready für Horrorschissel, oder wie schaut's da aus? Ich weiß es auch nicht, ich weiß es auch nicht. Wie ihr gesehen habt, ich hab mich für Layers of Fear in, ich kann's immer nicht aussprechen, ich glaub, ich hab's zum 400. Mal jetzt gelesen, ich glaub, es heißt Inheritance. Das ist quasi die DLC-Erweiterung zu Layers of Fear, was wir ja vor ziemlich exakt 8 Wochen angefangen haben und auch sofort durchgespielt haben. Dadurch ist überhaupt erst Late Night entstanden, weil mir irgendwann mal langweilig war um halb 12 bei der Nacht und dann hab ich mir gedacht, schalt mer den Stream ein und schau mer, was passiert, und bam, haben 200 Leute da. Was sollst du jetzt da sagen dazu? Was sollst du jetzt da sagen dazu? Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Ja, da hab ich mir gedacht, weißt du was, heute spielen wir's mal noch fertig, spielen wir mal den DLC. Ja, das ist quasi, wie soll ich das erklären? Layers of Fear war ein reines Horrorspiel, also wirklich ein reines Horrorspiel, und kann ehrlich gesagt schon gar nicht mehr so genau erklären, um was das da gegangen ist. Du rennst da in so einem Haus umeinander und sammelst Informationen über einen Maler. Nein, jetzt fangen wir nicht schon wieder mit dem an. Das meine ich diesmal wirklich fucking ernst. Danke. Vergeht's gut. Grüße in die Schweiz. So. So, so, so. Wo waren wir stehen geblieben? Layers of Fear. Fucking Schissel. Hier. Diesmal geht's allerdings darum, wie soll ich sagen, hauptsächlich geht's darum, du spielst das Ganze jetzt im DLC aus der Sicht von der Tochter. Okay. So. Es hat aber eigentlich, um ehrlich zu sein, hat's natürlich ein bissel einen anderen Grund, warum wir eine Viertelstunde früher eingeschaltet haben. Weil ich nämlich heute einen, neben dem Säftle, was jetzt bis jetzt der einzige VIP ist, der da ist, ich hab einen König, den Anführer und seine zwei Kinder hab ich dabei. Den Anführer und seine zwei Kinder vom Birger Vollbier Squad. Den hab ich heut dabei. Das da, der sitzt da neben mir. Und ohne Scheiß, heut war ein Kumpel und eine Freundin bei mir da und haben mir was vorbeigebracht, wo's euch jetzt dann gleich einen scheiß Schädel außerhaut, bei mir hat's nämlich auch einen Schädel außergehaut. Jetzt pass auf. Der wird heut nämlich die ganze Zeit zuschauen. Wer errät, was das ist? Gib dir mal bitte diese geile Scheiße. Achtung. Jetzt pass auf. Ich bin gespannt, ob's länger dauert wie Sekunden. Das, wenn einmal nicht der verdammte, krasseste, fucking sexuelle Belästigungsschnacksolotl ist, den ich jemals in meinem Leben gesehen hab, dann weiß ich's auch nicht. Also, um das kurz zu erklären, jetzt pass Obacht. Also, eine Freundin hat den gesehen, hat einen sexuellen Belästigungsschnacksolotl gesehen. Ich glaub, sie ist mit Sicherheit auch da, weil die han zwar zum Bowlen gefahren jetzt dann. Ich weiß nicht, ob's zuschauen, ich weiß nicht, ich hoff's. Ansonsten müssen sie es nachher nochmal im Nachhinein anschauen. Die ist daheim gesessen und haben sich gedacht so, hey, also ich weiß auch nicht, wie's hergegangen ist, ich sag's ganz ehrlich. Hey, der ist geil, den kann man heckeln. Und dann hab ich erst ein Bildl gekriegt. Und du musst dir mal den Detailgrad geben. Schau dir mal das Viech an. Gib dir das. Basti! Ich zeig dir grad einen sexuellen Belästigungsschnacksolotl her. Birger hat grad keine Hosen an, die hängt nämlich über dem Stuhl. Das hast du sehr gut erkannt. Der Birger hat gar koa Hosen an, der hängt nämlich überm Stuhl. Vergelt's Gott an, Basti. Merci dir. Das hast du schön gesehen, schön gesehen. Nehmen wir mal die Hosen weg. So, nehmen wir da mal. So, passt. Also, nochmal. Aber jetzt pass Obacht. Also, ich zeig euch jetzt gerne mal diesen Detailgrad. Erst einmal, er hat echt kleine Füßchen. Das ist schon geil. Dann, man beachte seinen Mund, der wirklich genauso ausschaut wie der auf dem Beutel vom sexuellen Belästigungsschnacksolotl. Da kriegst du mir Vogel. Dann der ultra cute kleine Hut da herum, sogar mit Falte da herum. Also keine Ahnung, da ist sich wirklich Mühe gegeben worden. Das ist wohl die geilste Scheiße, die ich jemals gesehen hab. Dann diese simple Idee, aber es schaut so gut aus. Seine geilen Fransen da an der Seite. Mir ist gesagt worden, Lisa heißt's, vielen Dank nochmal an dieser Stelle. Wie geil ist denn bitte? Ist gestern 2 Stunden da gehockt und hat seine Fransen auskampit. Bist du deppert? So, da das aber noch nicht genug ist, geht's noch geiler. Nämlich folgendermaßen. Jetzt pass Obacht. Wie geil ist denn das bitte? Die haben halt vor der Tür gestanden, haben geklingelt und haben gesagt: „Wo ist denn Heisel?“ Und dann hab ich schon gedacht, um Gottes Willen, was ist denn jetzt kaputt? Ja. Da gibt's ein Baby-Schnacksolotl, den kann man da aufsitzen. Und weil das halt noch nicht gelangt, gibt's halt noch einen zweiten in Weiß. Und den kann man da aufsitzen. Und dann ist da hier Schnacksolotl-Time. Also keine Ahnung, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß es auch nicht. Ich weiß es auch nicht. Herr Birger Crew, ich les dein Scheiß schon. Du brauchst nicht so viel Smileys reintun. Lass einmal den Mist bitte schön bleiben. Da war ich dir sehr dankbar. Also keine Ahnung, da weiß ich auch nicht, was ich sagen soll. Lieschen, völliger Irrsinn. Voll geil. Ich bin gespannt. Also sie nimmt natürlich, irgendwann hat's gesagt, nimmt's natürlich wieder mit nach Hause. Einen oder so darf ich mir behalten. Ich hoff natürlich den Großen, das ist ja wohl eh klar. Hallo, wo haben wir den? Keine Ahnung. Ansonsten muss man wirklich einmal dem Detailgrad huldigen. Er hat sogar eine Rückenflosse. Gebt's euch das da? Da, warte, ich hoff, dass man das gescheit sieht. Schau hier, der hat sogar eine Rückenflosse. Und er ist auch richtig, der hat einen richtigen Bauch und dann geht da hinten der Schworf raus. Also keine Ahnung. Das ist wirklich die geilste Scheiße, die ich jemals gesehen hab. Da muss ich wirklich auch ganz ehrlich sagen, haut's einmal einen Gruß an die Liesl raus. Liesl, das ist wohl die geilste Scheiße, die ich jemals gesehen hab. Lass den Chat explodieren, ich hoff, sie schaut zu. Chat explodieren lassen! Chat explodieren. Entschuldigung, wo ist denn Heisel? Wär das nix für en Merch? Ja, wir haben ja schon drüber nachgedacht. Aber ganz ehrlich, sie sitzt an so einem Ding einen Tag und die macht halt das selber. Ja, also das Teil, keine Ahnung, damit sich das irgendwie rentiert oder so, müsste das Teil 100 Euro kosten. Ist halt eine Sonderanfertigung, ist halt eine Special Edition. Ich hab mit ihr schon geredet, schauen wir mal, vielleicht ist sie ja so lieb und lässt mir zwei da. Und vielleicht verlost ma so einen Kleinen. Den, keine Ahnung, wenn's demjenigen gfreit, dann signier ich en aa gern und dann verlost mer en und dann schauen mer mal. Vielleicht, aber da muss ich mich mit der Lisa noch unterhalten, welche dass ich mer behalten darf. Und irgendjemand, keine Ahnung, vielleicht verlost mer den, da haben mer kurz mal drüber geredt, so, hey, kannst du nicht da noch einmal, den dad ich verlosen oder so, das taugt die Leit mit Sicherheit. Hab halt bloß einen, das is schweineviel Arbeit, aber sie sind echt saugut gemacht. Saugut gemacht, keine Ahnung. Schauen mer mal. Ja, die Liesel hat's drauf. So. Ich weiß jetzt bloß noch nicht, wie ich den Schnacksalotl da am besten platzier. So, können mer wieder so zocken? Ich weiß nicht. Können mer wieder, geht das? Können mer sein Schwarf da hinten durchstecken, so? Der muss, so. Das is gut. Also da können mer tatsächlich aa zocken. Jetzt pass auf. Wo is das sexuelle Schnacksalotl? Also wir haben ja natürlich, haben mer uns aa unterhalten, falls jetzt die ersten bockerten Deifin wieder kommen, die einen Daumenling nach unten geben und so, nicht so Scheiß. Wir haben ja natürlich, is uns bewusst, dass der sexuelle Belästigungsschnacksalotl normalerweise noch zwei Bierflaschen in der Hand hat, da a Pipp herin hat, hat da einen Schmeizler herin und so weiter. Aber da muss ich ganz ehrlich sagen, Leut, man muss aa irgendwo einmal aufhören mit dem Schmarrn, gell? So. So, wir sind mal über 300 Leut schon wieder. Und das am Samstag in der Nacht um halb 11. Euch haben's alle ins Hirn geschissen. Das is ein Wahnsinn. Das is ein Wahnsinn. Manchmal frag ich mich wirklich, ob der größte Depp da herin wirklich ich bin. Ich glaub's nicht. Ich bezweifel's ganz fest. Hör, Dom! Dom, stop it! Das war gestern viel genug. Das braucht's heit nicht. Das braucht es heute nicht. Ja, Liesel, Schnacksalotl und alle anderen. Habe die Ehre, Birger, Liesel, Schnacksolotl und alle andern. Bevor's losgeht, hob i no a Anliegen: Wo is en Heisel? Wo is i beim Zuschauen, i scheiß XDPS? Also Birger hot koa Hosen o, damit a sei Hosen net vollscheißt. Ja, man muss ja vorausdenken, Männer. Man muss einmal vorausdenken, man muss sich ja einmal irgendwas denken dabei. Also wenn man Horrorspiele spielt, wie spart man sich, dass man die Hosen und einen Stuhl wascht? Ja gut, einen Stuhl muss ich so und so waschen, das hilft nicht, der is nagelnei und da geht's leichter runter. Dann zieht man halt einmal einfach gar keine Hosen an. Ja, dafür kann ich heit nicht aufstehen, dafür kann ich keine Pause machen heit, das hilft nicht. Außerdem hab ich sowieso gehört, dass man das in einigermaßen passabler Zeit durchspielen kann. Also Layers of Fear Inheritance. Das werden wir dann schon sehen, keine Ahnung. Jetzt is halb 11. Jetzt lassen wir uns einmal noch 5 Minuten Zeit und dann fangen wir zum Zocken an. Also für die, die grad zuschalten und das erste Mal dabei sind, das ist eine Late-Night-Session. In der Late-Night-Session. Jetzt halt. Schee, was die Leut dun. Servus Birger, de start ma wieder durch. Na, freilich start ma mir. Was, oh, eh klar, Herr Vollbier-Squad, vergelt's Gott. Heit reicht's, ja, das war gestern viel genug, das muss gelangen, das muss jetzt einfach einmal gelangen. Nussi, Ruhe jetzt mit dem Zeig da. Christi, was? Christi aus Kroa. Wo is denn Kroa? Wo is denn Kroa noch grad? Kroatien? Na. Hey, wo is denn der Pedokan und überhaupt, wo is denn Heisel? Ich weiß nicht, ich glaub, der Pedokan is in Heisel. Der Anon-User schreibt, mach ma 11.000 Euro Donation, dann passt's. Also ich glaub, dass aa die Lisa damit einverstanden is, wenn jetzt da jemand 11.000 Euro für den Schnacksolotl zahlt, dann soll er den haben. Das is ein guter Stundenlohn. Dann soll er den haben. Dann unterschreib ich noch, dann unterschreibt die Lisa noch und dann schickt ma demjenigen den heim und dann machen ma 50-50 und dann passt das. Kroa is Altenkirchen, Birger. Was Kroa? Wer sagt Altenkirchen? Is Kroa. Was is denn das? Versteh ich nicht. Das versteh ich nicht. Meine sehr verehrten Damen und Herren, das Einzige, was mir einfällt dazu, ist Franziska! So, mein Schnacksolotl, der braucht ja eigentlich, braucht er ja nur einen Namen. Daniel Lifestyle, nein, ich tu die scheiß Hintergrundmusik nicht aus, weil das die Hintergrundmusik von Layers of Fear is. Wenn's dir nicht gefällt, dann kann ich dir aa nicht helfen. Das wird jetzt noch eine halbe Stunde so dahingehen. Birger, wir müssen mal saufen gehen und gescheit umeinander wedern. Wenn du wissetst, wie viel dass ich saufen gehen müsst, dann kann ich meinen Kanal löschen gehen. Ach ja, but die Frage is ja normalerweise, but can you do this? But today we have another question. The question is, can you do this with a Schnacksolotl on your shoulder? Officially you can. So, schauen wir mal. Um ehrlich zum sei, i weiß gar net, was officially heißt, aber es hat sich e bissel so angehört wie offensichtlich. Deswegen hab i mir gedenkt, das is das Einzige, was mir eingefallen is, keine Ahnung. So, jetzt dun mer e bissel streicheln. Mir dürfen ja seine Kiemen oder seine Fransen net durcheinander bringen. I hoff, dass das da so einigermaßen geht und der da sitzen bleibt. So. Meine sehr verehrten Damen und Herren, wie schaut's denn aus? Jetzt san mer 370 Leit. I weiß net, was mit eich net stimmt. Aber heit war Samstag auf Nacht, da geht mer normalerweis fort. Normalerweis schreien mer über alle, dass so viel saufen und so viel fortgehen und alle so super brutal san und dann sitzen se alle da und schauen mir zu. I weiß net, was i da davon halten soll. I weiß aa net. Sag einmal, was kann man da auf Instagram schreiben? Es fragt mich jedes Mal jeder wieder, dieser Birger Lex Account, den ihr auf Instagram findet, das bin nicht ich. Ihr habt Kontaktmöglichkeiten. Meisi zu Zipfelgesicht. Den Satz versteh ich nicht, aber schauen wir mal, was sagt. Meisi zu Zipfelgesicht. Den hab ich nicht verstanden, aber vergelt's Gott. Basti! Aufhören jetzt! Bring einen Schnackselotten mit, wenn's im Sommer deine Händel anschopp. Du hörst das, Liesel. Bring an Schnacksolottel mit, wennst im Sommer deine Händel abheust. Die Händel erscht, die hol ich mir den Sommer irgendwann. Vergelt's Gott, Basti. Nicht schon wieder mit die Zähne umeinander schmeißen. Kruzifix, Ruhe jetzt halt einmal. Gilbert, der schaut aus wie ein Gilbert. Gilbert? Gilbert, der Schnacksolottel. Das ist gut, gut. Ja, ja, Gilbert ist auf alle Fälle einmal vorerst auf der Haben-Liste. Gilbert. Schau mal, Gilbert. Wer hat jetzt das gesagt? Das müssen wir uns merken. Gilbert, er schaut aus wie ein Gilbert. Wer war jetzt das? Gilbert, wo ist der Gilbert? So, jetzt schauen wir mal noch schnell. Wer hat denn das jetzt geschrieben? Mann, ich kann's nicht mehr lesen, weil sie, da, der Semiknädel. Semiknädel, gute Idee. Gilbert. So, jetzt darf man noch ein bissel, jetzt dampft man uns noch ein bissel was in den Schädel ein. Dann füllen wir's noch schnell auf, dann, mein ich, fangen wir an zum Zocken. Geben wir uns noch ein paar, 3 Minuten, sagen wir, 3, 4 Minuten, dann fangen wir an. Dann fangen wir an, dann fangen wir an. Der Nala Boy schreibt, der schaut ja aus wie Josef. Also Josef hat natürlich dann die Option, dass man sagt, Sepp, ne? Sepp der Schnacksolottel. Ist auch gut, ist auch gut. Max! In Übersee wird der Stream nicht verpasst. Merci. Das interessiert mich jetzt natürlich dann natürlich, wo du bist. Das ist aber eh klar. Ah, in Übersee wird der Stream net verpasst. Mers. Mers. Mister Max, vergelt's Gott. Grüß nach Übersee, wo auch immer du grad bist. Ich glaub, du wirst wahrscheinlich halt im Urlaub sein oder sowas. Sie haben ja Ferien, ne? Ne wa? Ne wa? Da fahren ja natürlich einige auch in Urlaub. Das ist aber eh klar, das ist aber eh klar. Franzl, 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 der Schnacksolottel, das ist natürlich auch was. Oder der Lottelsepp. Der Lottelsepp. So, jetzt füllen wir mal unser Dampfer einmal noch schnell auf. Das hätt ich auch vor dem Stream machen können, ich weiß eh, aber das ist mir wurscht. So. Jetzt hört's bitte schön auf. Echt jetzt, das stört meine Kreise. Muss heit net sei, ja? Das war gestern fein genug, das langt überall hin, jetzt ist einmal Ruhe. Www. Warum? Vergelt's Gott aber, merci. So, oha, oh, die ist randvoll. Die ist randvoll, falls die Frage kommt, und die Frage kommt, ich werd immer wieder gefragt, was für ein Liquid das ich dampfe. Momentan ist es einfacher Avoria Himbeergeschmack. Ja, weil mir alles andere ausgegangen ist, muss ich ganz ehrlich sagen. Allerdings hab ich immer noch 3 Pfund Liquid da und jetzt rauch ich seit 3 Monaten ohne und es wird einfach nicht weniger. Weiß auch nicht. Also keine Ahnung. Gute Sache auf alle Fälle. Ist übrigens 2 Monate und der 24. Tag, wo ich keine Zigaretten mehr angelangt hab. Da muss ich mich, keine Ahnung, da lob ich mich jetzt einfach selber. Ist mir wurscht. Eigenlob stinkt zwar, aber das vertrag ich, erstungen ist noch keiner. So. Ah, so, das läuft, das läuft. So, wie schaut's aus? Haben wir uns langsam eingefunden? Haben wir uns da langsam eingefunden? So, machen wir so, hier, Schnacksobert, der Schnacksobert. Schnacksobert, guter Mann. So, wir müssen jetzt da einmal eine bequeme Sitzposition einführen. Wir haben ja jetzt dann gleich soweit, meine sehr verehrten Damen und Herren, also falls ihr jetzt dann irgendwann einmal euch einmal eine neue Halbe holen könnt, holt euch einmal eine Halbe, macht einmal langsam euer Licht aus bei euch im Zimmer, sofern das natürlich möglich ist. Dreht den Ton laut. Und dann hoff ich, dass bei euch das Horrorspiel so umkommt, wie es das bei mir tut. Und umso schöner is. Heit is ganz ruhig, ganz gechillt, alles cool. Das is halt Late Night, da muss ma net umeinander blären wie a Vollgasnarrischer. Ich weiß aa net. Nee, ich weiß aa net. Also, weil der Basti grad fragt so, ob er sich aa drei Halbe holen darf, alles unter drei Halbe, was sich net geholt wird, is automatisch a Radler. Mit dem braucht's gar net anfangen. Ja? Alles. Durch die Bank. Brauchen wir gar net diskutieren, mag ich gar nix wissen. Geht auch ein Wegestein? Was is denn a Wegestein? Ich glaub, du wolltst Wein schreiben. A Weinerl is aa, das is a noch gemütlicher. Das is a noch gemütlicher als a Halbe, wennst mich fragst. Das is a Wahnsinn. Was sagst du denn, dass ich 13 bin? Was soll ich jetzt da sagen? Ich glaub, dass mir wurscht is. Ja, ansonsten ist die Hauptfrage an diesem Abend wie an jedem anderen Abend aa, wo is denn Heisel? Entschuldigung, Heisel? Nadine? Heisel? Wo is denn Heisel? Alter! Hier, i mog heit net so vii Clowns raushauen. Nimmst es iben, IATZ Start. Viel Spaß beim GSPAI. Herr Vollbier, Herr Dingsbums, Vollbier Squad, vergelt's Gott. Ganz ehrlich, jetzt reicht's echt, Mann. Du kannst ja mir net dein halben Monatslohn da umschicken, aber das hat ja keinen Sinn net. Ich bin ja trotzdem da. Trotzdem, vergelt's Gott. Das mit dene Dingsbums is übrigens tatsächlich ja gar net so. Alter, jetzt! Chillen, paar Katzen grillen, Kasten killen. Was? Chillen, paar Katzen grillen, Kasten grillen. Schwierig, bin ich gespannt, wie es das runnerrappt. Ich mach Beatbox dazu. Chillen, paar Katzen grillen, Kasten killen. Vergelt's Gott. Warum denn eigentlich immer 2,29 €? Das passiert so oft. So viel Leit spenden per YouTube bei 2,29 € und ich check eigentlich gar net so recht, warum. Leon Uhrmann, ich grüß dich. Einfach so, weil ich's kann, habe die Ehre, Herr Uhrmann. So, jetzt ziehen wir noch mal zwei, drei Mal an und dann geht's los. So, hat a jeder a Halbi? Haben wir soweit, haben wir soweit, wir haben 400 Leit am Samstag um 11 Uhr auf die Nacht. Is halt alle net ganz sauber. Das is alles, was ich weiß. So. Herr Gurko, ich hab's schon gelesen, du bist der Gurko. Und du kommst im September mit dem Bulldog auf Minga. Is gut, is gut, is gut. Sehen wir uns in Minga. Fahren wir a Rund mit dem Bulldog in Minga umeinander. Das wird super. Schnackso Gustl will spielen. Sieht man ja mal. Ja, ich glaub aa, dass er zocken möcht. Also wir haben jetzt Bock auf Zocken. Hoffentlich habt ihr aa Bock auf Zocken. Schalten wir mal langsam mal den Controller ein. Das is einmal Phase 1. Phase 1, Controller einschalten. Phase 2. Phase 3, Schnacksolotl streichen. So, weil das halt a bissel a Special is, Phase 4, machen wir mal das Spiel an. Und verzählen wir währenddessen, ich darf deswegen wieder streamen, weil die Frage jetzt schon a paar Mal wieder gekommen is, weil der Strike zurückgezogen worden is. Okay? Haben wir das jetzt registriert? Ich kann wieder streamen auf YouTube und Twitch gleichzeitig. Alles is cool. Strike zurückgezogen, Sperre is weg, los geht's. Meine sehr verehrten Damen und Herren, es geht los mit fucking, hoppala, sind wir da a bissel dran, damit man da aa was sehen kann. Hallo? Ja, okay, passt. So, aha, ja, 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 so, so. Lehnen wir uns a wenig zurück, müssen wir a bissel da um. So, meine sehr verehrten Damen und Herren, Schnacksolotl is aa im Bild. Ja, alles is gut. So, los geht's. Ich hoff, dass das, da geht's weiter. So, also wir spielen natürlich hier net unser altes Spiel weiter, das haben wir ja schon durchgespielt. Wir spielen Inheritance und hoffen wir, dass es geht, weil ich hab's ehrlich gesagt noch net einmal ausprobiert, aber wird in der Regel schon passen. Jetzt leise und zuhören, Leidels. When I was a child, I used to lay in bed late at night, staring at the ceiling, listening to my father scream. Scream at my mother, scream at yet another failed masterpiece. Ich hoff, ihr kennt es lesen. Finally, just scream out into the darkness. It became my lullaby. And even when they took me away, the screams followed. I was once told that insanity runs in my family. It's time to make it stop. Aufpassen. Schnackxolotl. Okay, also ich hab, wie beim Hauptspiel aa, kein Wort verstanden, was mir die sagen möcht. Um Gottes Willen. Warum is denn da so? Also, falls euch interessiert, das Spiel geht schon los, es is bloß einfach schwarz. Hallo? Ah. Drücke LS, um die Taschenlampe einzuschalten. Okay, also. Mir hammer an derselben Stell, oh, mir hammer quasi da, wo, oh, das is net so nett. Da is quasi uff. I wonder when was the last time this place saw sunlight. Ich frage mich, wann dieses Zimmer das letzte Mal Sonnenlicht gesehen hat. Okay. Hier ist rote Farbe. Rote Farbe. Also offensichtlich, mir sammer ja das Kind diesmal. Das is der Schrank, wo mir die ganzen Sachen drin eibunkert haben im Hauptspiel. Jetzt muss ich das da ein bissel weiter weg machen. Ich hoff, man kann mich einigermaßen sehen und dingsen. So. Bah, das schreckt mich net jetzt schon so. Aber es is ja eigentlich alles noch im grünen Bereich. Ich hoff, ihr kennt es einigermaßen sehen. Geht du net no Döttinger Häube, ob wie ihr geht's an Nasenbohrer. Der Nasenbohrer is brutal, vergeht's gar net. So. Also ich tät aa sagen, mit dem gar net lang umeinander. Nein, in Keller gehen wir net, aber da is so stockfinster. Da hab ich überhaupt kein Interesse dran. Was hammer da? Da was mer aa net. Ah, nein, das machen wir net. Ah, Ruhe, ja, ha, ha. Beim Hut muss er fast der Alfons heißen. Gruß aus dem Herr Lipp, vergeht's gut. Bei dem Hut muss er fast Alfons heißen. Gruß aus dem Pfaffenwinkel. Ich schwöre, wenn dieser Hund nicht aufhört zu bellen. Oh, mir sammer definitiv ein Kind, ja, wahrscheinlich schon wieder in ihr. Ah, was haut mich da? Was? Hör auf mich an. What the fuck? Herr Lipp, vergeht's gut an der Stelle nochmal schnell. Ein wenig ein Weißbier, ein wenig ein Cola, fertig is der Nasenbohrer. So, was auch immer das jetzt gehört hat, aber offensichtlich haben die ja ein Problem mit ihrem Hund gehabt, ja? Der übrigens Popkel geheißen hat, oder Popkiel, oder was auch immer. Wehe, meine Taschenlampe fängt jetzt schon an zum Flimmern, dann krieg ich einen Schlaganfall. Das is euch hoffentlich bewusst. So, machen wir auf da. Oh, da is die Wand durchgebrochen, das war im Hauptspiel net so. Was is da los? Was is da los? Was wird da gespielt? Im ganzen Haus kein Nasenbohrer-Battle. Also mir sammer ja quasi die Tochter oder das Kind von dem Psychopathenmaler, der da versucht hat, irgendwas zu malen. Ich tät aber mal vorschlagen, mir gehen einfach einmal auf. Das is einmal das Erste. Wunderschön, oder? Der Typ is geil. Den tät ich gern einmal angreihen. Herr Planlos! Was? Der Instagram-Account is da! Wer? Bist es du? Also, falls du das bist, bitte schreib mir mal bitte eine Nachricht auf. Der vom Instagram-Account ist du. Somebody touch my spaghetti! Endlich, Zeit is geworden. Ich hoff, das bist du. Bitte schreib mir mal eine private Nachricht auf YouTube oder Facebook. Das wär voll geil. Was stimmt denn nur mit diesem Ding nicht? Ja, weiß ich nicht, diese Taschenlampe, die kann nicht einmal flimmern, ich weiß es auch nicht. Rechts war auf alle Fälle mal ein Klavier. Da is jetzt kein Klavier mehr, da han einfach schwarze Batzen am Boden. Okay. Gehen wir mal dahinter. Weiß eigentlich gar nicht so hundertprozentig. Da is zugesperrt. Meine Herren, da is zugesperrt. Oh, das heißt aber gar nichts Gutes, wenn die Musik ausgeht. Okay, passt. Da flimmert schon wieder was. Hör doch mal auf zum Flimmern jetzt, du Gschmarri. Ah, Flashback. Wie ich auf Facebook heiß, genauso wie auf YouTube. Birger Lex einfach. Bloß nicht mit Ä, sondern mit E. Oder du suchst einfach meine Seiten und schreibst mir da. Das war das Allereinfachste. So, jetzt haben wir wieder Kind. Okay, Pfeil zeigt nach links oder nach rechts. Sprich, ich muss mich jetzt wahrscheinlich da zwischen Mutter und Vater entscheiden. Vater war Psychopathenmaler, deswegen gehen wir mal lieber zur Mom. Mom, ich bin schon ein gescheites kleines Kind, gell? Wie soll denn ich bitte an die Türklinken aufkommen? Was ist denn das wieder für ein Blödsinn? Oh, stopp. Nein, das tun wir nicht. Nein, wir schmeißen da jetzt keine Sachen umeinander. Hörst du auf? Vollsprint, Usain Bolt. Das is immer die beste Taktik. Best tactics. Sag mal, was hammer mir für e Kind? Hammer mir e 20 Zentimeter großes Tschernobyl-Baby? Don't be afraid. It won't bite. Here, try for yourself. Try for yourself. Was will es mir sagen? I don't know. I don't know. Hello? Can I go into the box? Hello? Is somebody in there? I don't know. Bin ich e Grabbler? Ich weiß es aa net. Also ich glaub, ich tipp doch eher aufs Tschernobyl-Baby. Was soll jetzt da drin? Hello? Can I sit on this chair, please? No? Okay. Baba. Tschüss und Baba. Ich möcht eigentlich voll das kleine Arschloch-Baby sei, ich möcht eigentlich alles umwerfen da so. Hallo, kann man das umwerfen? I wanna. Oh, bitte Eltern, rettet mich, ich grabe ins Feuer eini. Ah, doch net, schade. Ah, da kann ich was aufmachen. Hello? Uh, Alkohol. Also keine Ahnung, in Sachen Kindersicherheit hat diese Familie vollkommen versagt. Da is e offenes Feuer, da kann das Baby eigraben, da steht e Flaschen, was weiß ich drin, ich glaub, es is e Obstler. Ich weiß es aa net, gell? Oh ja, Klavierspielen is gut. No, no, that's not quite right. That's not quite right. Hallo, ich kann noch net mal gehen. Wie soll ich denn bitte Klavier spielen? Bist du behindert, Mam? Huh. Still not quite there. Ja, muss ich da jetzt was nachspielen, oder was? Ja, wie, kann mir jemand sagen, wie ich das, weiß ich net. Irgendein Musiker hat diese verstrahlte Scheiße da auf LSD zeichnet und ich als verdammter 1,5-jähriger Tschernobyl-Baby-Krabbler muss diese Kacke da jetzt spielen. Wie soll das gehen? Wer auch. Ah, da knackert's Sachen, hört's auf, bitte net knackerzen, asozial, aufhören. Was soll ich jetzt da damit? Ich kann nix da damit. Geh weg. Oh, wie ich schon wieder Gänsehaut krieg, wenn im Surround-Ton im Headset drin die Scheiße um mich rundum lauft. Hau bloß ab mit deinem Scheiß. You know what? I have an idea. Go get your crayons. Soll mir das da irgendwas sagen? Weiß ich net. Ah. Ah. Stop it! Stop it! Bitch! Mama! If you can't do it right, then don't do it at all. Ah, jetzt is zu viel. Ah, hör auf. Ah, na, na, hör auf. Nein. Also, wenn das das Kind erlebt, dann kann er das net ganz sauber sein, wenn's mich fragst. Was is mit ihm? Was stimmt eigentlich mit ihm net? Wie oft hat eigentlich dieser Bab, keine Ahnung, dieses Bildl gezeichnet? So. Jetzt kann ich wieder nix mehr tun. Kann ich jetzt e bissje die Flaschen Schnaps da drin saufen? Nein, immer noch net. Hello? What shall I do? I don't know. Is there something inside? I have no. Ah, pst. Herr Prager, vergelt's Gott. Was soll ich machen? I don't know. Aifos. Aifos. Alfons. Der Herr Blackswell is übrigens aa am Start. Habe die Ehre, Herr Blackswell. Ja, wie geil is der Schnacksolotl? Das stimmt. Nochmal Gruß an die Liesel. An die Liesel. Liesel. Lisa. So, was is jetzt da los? Müssen wir vielleicht zum Bab umi? Ich bin mir net ganz sicher. Gehen wir mal auf die andere Seite. Schauen wir mal, was der Bab für uns vorbereitet hat. Los geht's. Wie nennt man eigentlich einen Vollsprint währenddessen? Boah, leck, Alter! Du Wichser! Fuck you! Oh! Leck mich doch am Arsch mit deinem Scheißdreck! Kruzifix, fangt das schon wieder an. Ich flipp aus. Arschlecken, du Pimmelberger. Mach die auf. Halt dein Maul. Hallo. Hey, wehe, du machst da hinter mir irgendeinen Scheiß. Ich bring dich um, ich schwör's dir. Warum seh ich das alles aus so einer komischen Fisheye-Perspektive? Einfach durch, ey, gar net lang nachschauen, ich mag's gar net wissen. Ich mag's doch gar net wissen. Hau doch ab. Au, na bitte net schon wieder irgendein Rollstuhl von irgendeiner Psychopathen-Oma. Warum denn? Hau doch ab! Waren mer da net grad? Na, das is schon wieder Klavier. Das is aber a schmales Klavier. Das is a Babyklavier. A Tschernobyl-Babyklavier. Ich weiß aa net, ich weiß aa net. Falls jetzt da wieder irgendjemand wudig auf mich is wegen dem scheiß Rollstuhl, dass ich eam kein scheiß Klosterfrau Melissengeist mitnemm, dann krieg ich einen Schlaganfall. Das is euch schon bewusst. Wer gagelt denn eigentlich diese Scheiße da an die Wänd? Ah, Alter, hör auf. Herr Vollbier, sorry, ich hoff, jeder hat sich einen Trachtmann geholt, so wie sich's gehört. Herr Feinstes Vollbier, da hast du recht. Schaut euch einmal lieber einen sauberen Trachtmann an. Sorry, i bin's nochmal, aber i hoff aa, jeder hot se an Trachtmann geholt, so wie es se gehört. Ah. Da is a Baby gelaufen, das soll doch net laufen. Warum laufen denn da Babys umeinander? Jetzt hör halt auf. Warum müssen immer Babys umeinander laufen? Kann net einfach einmal a gestandenes Monster oder so umeinander laufen? Ich wart ja bloß darauf, bis mich irgendwann in dieser Drecksdier einmal irgendein Scheiß anschreit. Hello? Oh, verbotene Spielzeuge, die klangen mer net an, die klangen mer net an. Das is nix für mich. Weißt du, ein Teddy, a Flasche Schnaps lassen se umeinander stehen und jeden anderen Scheißdreck. Ah, was is denn das? Ekliges, hörst auf. Oh, net, net, nein, geh weg, Baby. Baby, nein. Baby, nein. Oh, da kommt der Zug, what the fuck? Warum? Warum? Kann mir jemand sagen, warum? Hallo? Warum wird... Oh Gott, na, hätt ich bloß mein Maul gehalten mit Monster. Ah, hätt ich bloß mein Maul gehalten mit Monster. Fuck you. How about leck mich doch am Arsch, wie war denn das? Ah, what the... Hört auf jetzt mal damit. Was fliegt, warum fliegt da was? Warum kommt denn jetzt a voll Gagel, die Wänd wieder, die brennt und... Ah, wenn ich mich jetzt umdreh, passiert dann schlimme Sachen. Ah ja, super. Ah ja, toll. Psychopathenscheiße, Psychoscheiße, Psychoscheiße. Is okay, is okay. Ja, wir können da raus, hallo? Hallo, ich will hier nicht sein. Nein, ich weiß eigentlich gar nicht, warum ich überhaupt da bin. Ich weiß net. Ich hab's schlecht am Klavier gespielt. Es tut mir leid, ich tu's nie wieder. Ich spiel gar nimmer Klavier. Ich tu halt das weg jetzt. Was soll ich machen? Hallo? Hallo? Was soll ich jetzt machen? Hallo? Sin behindert? Hallo? Schauen wir mal im Boden rein. Nein. Oh, da geht jemand, da geht jemand. Ah, das is so eklig. Also es is net eklig, es is einfach a ekliges Gefühl. Ah, ja, da, was, sag mal, wer lässt sich denn eigentlich diese Psychoscheiße einfallen? Ganz leise. Ich versteck mich einfach hinterm Mikrofon, da passiert nix. Ja, super. Beruhigende Musik, ich bin beruhigt. Warum? Was soll mir das so, oh, was? Was soll mir denn das jetzt sagen? War das die Mama? Ich weiß net. Wo soll ich denn hingehen? Soll ich da dazwischen durch? Ja, okay. Ich bin ja so klein. Und wieselflink. Ich bin a wieselflinkes Tschernobyl-Baby. Das is übrigens so a Teil, das wollt ich schon immer mal haben. Sonst werd ich mir jetzt da nochmal kaufen. So en riesen Globus, bloß einen, wo man aufmachen kann und wo immer Vollbier drin steht. Und kein, was tut denn da schon wieder so? Hört halt einmal jetzt auf mit eurem komischen Knacksen! Ah, was? Was tut denn da so? Liegt was. Fotoschnipsel. Oh, wir müssen mal Fotos suchen. Fotos. Fotos. Ja, gehen wir den finstersten Gang ab, den wir finden, oder? Darf man sonst? Was is jetzt da kaputt? Immer weiter obi, immer weiter obi. Obi is immer gut. Hallo? Ah, was is denn jetzt? Warum? Das arme Kind, Alter, das muss doch total im Arsch sein. Wobei, jetzt a Kind eigentlich net. Oh. Schmeiß halt um. Schmeißt du das jetzt um, bitte? Hallo? Wieso kann ich das net umschmeißen? Ah, jetzt. Ah, nur a Fotostickerl. Das is Mami. Mami! Ah, da passieren schon schlimme Sachen. Ich geh unter den Tisch ei. Nein, kann ich net. Ah, hör auf! Oh. Und jetzt? Komm ich da nimmer raus, oder was? Willst du mich verarschen? Ja, ja, lotst mich noch am Feier vorbei. Sicherheit geht vor, Leit. Sicherheit geht vor, wenn's Baby im Feier im Ofen umeinander krabbelt, dann habt ihr's geschafft im Leben. Also ich weiß echt net, ich bin echt ziemlich winzig. Das is alles, was ich weiß. Nur a Stockwerk oben, das heißt, da muss jetzt nochmal so a Foto liegen, offenbar. Hello? Is there somebody? Ah, ich hör schon wieder Sachen links, hör auf. Stop it. Nein! Ah! Das Haus is so kindersicher wie, weiß ich net, verdammte Kohlebergwerkerei. Ich renn jetzt einfach dahinter, weil so wurscht, der Usain Bolt hat schon immer am meisten gebracht. Was is denn noch grad mit den Eltern falsch? Wie soll denn das? Das Bettel schaut irgendwie aus wie abgeschnittener Michael Jackson. Da is ihm bloß net die Nasen abgefallen, sondern gleich der ganze Unterkiefer, weil's eh schon wurscht war. Nix gegen Jackson Mike. Bester Mann am Platz. Bester Mann am Platz. Jackson Mike, Smooth Criminal. Eins der besten Lieder der ganzen Welt. Ich versuch bloß irgendwas anderes zum Schmatzen. Ich hab kein Fotostickerl net gefunden, das is mir jetzt wurscht. Wir müssen mal weiter oben. Warum han eigentlich die Tieren so dermaßen groß? Wer lässt sich die Scheiße einfallen? Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Auf alle Fälle kann er net ganz sauber sein. Wir haben doch jetzt einfach wieder da, wo wir grad waren. Sprich, da muss doch irgendwo a Bettel umeinander liegen. Okay. Wo? Hallo? Hallo? Bist du vielleicht irgendwas? Hello? Also ich weiß auch net. Weiß jetzt auch net. Gehen wir mal lieber ins Feier ei. Können wir net. Okay. Tja, also ich hab jetzt zwar die dumpfe Befürchtung, wenn wir noch eins runtergehen, dann sind wir wieder im selben Raum. Die Frage is bloß, ja, der Semiknädel hat grad 3 Minuten lang versucht, den weißen Punkt wegzumachen. Warum steckt denn da ein Messer? Also irgendwas muss ich offenbar da herin tun. Die Frage is bloß, was? Schauen wir mal, ob wir da irgendwo interagieren können. Was stimmt denn eigentlich mit dem Stuhl net? Ganz ehrlich, wer sollte denn da sitzen? Hallo? Is da was drin? Also keine Ahnung, ihr seht's ja da fast nix. Es is einfach stockfinster. Oben geht's auch net weiter. Muss doch da irgendwas geben. Also keine Ahnung. Ich weiß jetzt auch net, gell? Am markantesten, vielleicht kann man das da, ah, wollt ich grad sagen, vielleicht kann man das umschubsen. Schaut so schief aus, hab ich mir gedacht. Ah, da is a Bettel, Stickel Bettel, Stickel Bettel. Weiß zwar jetzt auch net so recht, was ich da jetzt damit anfangen soll, aber jetzt schauen wir mal oben. Normalerweise müsste es ja jetzt unten weitergehen. Schauen wir da mal. Ah ja, jetzt is da a Tier. Ich seh, ich seh. Mach auf. Mann, sag mal, wie winzig bin ich denn eigentlich? Die Fassel han zweimal so groß wie ich. Oh Gott, schwarze Händ an der Tier. Ja, ganz toll. Bin begeistert. Schrei mich net an. Da hängt irgendein Puppen. Ah, ja, aha. Frau, geht da hin. Da brauchst doch net extra das da. Grüß di, Birger. Grüß di Gott zurück. Einen schönen Abend. Das is einmal a schöne Dings hier. Oh Gott, die Musi sagt nix Gutes. Wo soll ich denn hingehen? Was soll ich da drin? Gibt's da was? Da gibt's nix außer Psychopathensachen. Machen wir lieber wieder zu. Machen wir lieber wieder zu. Das ist nichts für mich. Na, na. So, so. Okay, gehen wir wieder. Ja, ja. Ja, freilich. Ah, da hammer kemmer. Dann gehn mer halt nach links. Gibt's aa widder nix. Warum gibt's da widder nix? Also ich weiß aa net, gell? Überall Kisten und Scheiß. Was sollst jetzt da tun, groß? Und im Schrank drin geht's aa net weiter. Was soll ich machen? Was soll ich machen? Hello? Can you please let me in? I have no idea what I'm doing. Gibt's da im Eck vielleicht was? Gibt's da was? Ah, da kann man sich vorbeischleichen, schau her. Oh, da haben wir's gefunden. Oh, das is doch einmal ein erstes Bild, wer mir eigentlich sin. Also mir haben ja das kleine Dirndl und mir haben einen guten Hund gehabt namens Popkerl, was mir im Hauptspiel gelernt haben. Was das natürlich zum Bedeuten hat, das weiß der liebe Hans Wurscht. Weil ich net weiß, wo's fucking nochmal weitergeht. Grütze in Allfeier. Hello, my dear friends, where have I to go? Also keine Ahnung, irgendwie komm ich da aus dem Bierkeller nimmer außer. Und da is einfach nur das Schwarze. Also da gibt's doch nix zum Tor. Was soll ich da machen? Geh mer halt wieder auf. Tat man sonst? Oh, der Schnacksy sieht nix. Stimmt, du hast recht. Achtung, Schnacksy, wieder da her. So. Wahrscheinlich krieg ich jetzt dann Genickstarre. Und an die Twitch-Leit zumindest einmal, hört's einmal lieber auf den Blackswell, der Mann is Mod. Mann, was muss ich denn jetzt da? Ich check's net. Hat jemand eine Idee, was ich da tun muss? Ins Feier springen is doch eine Option. Net? Ja, okay, dann halt net. Also, ins Feier springen is keine Option. Wir haben das Beitel gesammelt. Aber was müssen wir jetzt da groß tun? Ich weiß halt auch net. Mach die Schranktür zu, da musst vorbei, glaub ich. Schauen wir mal. Machen wir halt die Schranktür nochmal zu. Links, rechts geht's net vorbei. Links geht's auch net vorbei. Also keine Ahnung. Ich kann nichts machen. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich kann nichts tun, außer die Scheiße da aufmachen und dann war's es. Keine Ahnung. Kann ich das Gewand runterreißen? Kann ich mich einsitzen? Ich weiß es nicht. Entschuldigung, wo is en Heisel? Tja, also keine Ahnung. Mir sollten mal irgendwie erörtern, was wir da müssen. Is da weiter? Auch net. Ja, ich frag mich auch grad, wird das heit noch einmal gruselig oder bleibt das so? Das stimmt, weil wenn man einfach nicht weiterkommt und kein Progress machen kann, dann is es halt auch irgendwie für den Arsch. Kann einmal jemand recherchieren gehen, was man da tun muss, damit wir uns die Scheiße nicht länger geben müssen? Das wär toll. Sonst bin ich schon wieder lästig und dann spielen wir irgendwas anderes. Was, weiß ich jetzt auch nicht, aber das sehen wir dann schon. Keine Ahnung. Hallo. Kann nix machen. Ich kann nichts machen. Es ist einfach nur finster. Somebody touch my spaghetti. Tja. Ich sag's euch, wir machen jetzt dann gleich eine Plätschmatz Late Night Session draus. Der Zettel im Inventar. Ich hab kein Inventar. Ich besitze kein Inventar. Weiter, Einstellungen, bla. Schauen wir mal. Einstellungen, Steuerung. Zoom, Kamera, schnell gehen, Taschenlampen benutzen, Bewegung, Rotation. Also Spiel, jetzt hast du das gleich genau benannt. Jetzt gehen wir mal noch mehr auf. Schauen wir mal, was passiert. Du bist irgendwo, musst aufs Klo und scheißt einen Psycho Andreas Vorer, ey, sag einmal, wo is en Heisel? Was? Wo is en Heisel? Das da schaut also scheißverdächtig aus. Tu etwas, hallo. Hallo, something has to happen. My name is Chernobyl, Chernobyl Baby. Im Atelier is a Spur am Boden. Hey, da waren mer noch net. Oh, hey there, young lady. Shouldn't you be in bed? Tja, hammer mal schnell gepflegt 20 Minuten verschissen. Warum aa net? Just don't make too much noise. Daddy's working. What do you mean? Psst. Jetzt hat. Du schon wieder. Vergeht's gut. Well, Dere Birger net erschrecka. Tja. Wär mer mal einfach aufgegangen und hätt mer gesagt, leck mich doch am Arsch mit deim Scheiß da und. Was tut denn da schon wieder? Ah, jetzt is schon wieder die Musi aus, da klang ich schon wieder, da klang ich schon wieder, Leit, da klang ich schon wieder. Jetzt sin mer wieder da. Müssen mer jetzt zur Mutter wieder um, oder was? Oh Gott. Oh Gott, Chernobyl Baby, hau ab. Ja, ich komm ja eh schon. Schleich di. Hörst du auf? Warum schaut mich der Schrank an? Schrank, kannst du bitte aufhören, mich anzuschauen? Warum? Warum han die, also entweder han die Äpfel so groß oder das Besteck so klar. Wie komm ich da auf? Was soll das? Schiebe mer das da um. Schau, ich bin sogar noch, oh, was liegt da am Boden? Da liegt was am Boden, schau hin. A Panda! A Panda-Bärli. Zoomen. Ah. Oh, ich muss mal Treppen bauen, Jackie. Hello? Somebody in this Schublon drin? No? Okay. Oh, da is a Ball. Hallo? Na. Na, na. Da grab ich mal auf. Ah, die Töne machen mir Gänsehaut, hör auf. Hat sich da jetzt a Holzbredel hinbeamt, oder? Was is denn da wieder kaputt? Ah, da is Kreide. Bunte Kreide. Ein lecker Kuchen. Are you out of your mind? What? You said there was gonna be a party. I just started a bit early. Whoops. Was soll jetzt mit dem Kuchen da? Ein lecker Kuchen. Ganz ehrlich, ich hätt jetzt gern en Kuchen. Übrigens is grad Holima gekommen im Twitch. Das is die Lisa, die den Schnacksolotl da gemacht hat. Und die zwei kleinen Kinder, die ich eben da net aufsitzen kann, weil sonst fallen sie alle runter. Also ich muss auch ganz ehrlich sagen, das kleine Baby, das ich da bin, das legt einen ganz schönen. Oh, leck, hör halt auf. Psst, psst. Lass mal das Bredel umfallen jetzt da. So. Okay. Also mir erleben ja quasi grad das, was das kleine Kind in dem Haus erlebt hat. Ich weiß nicht, was mit dem, ich weiß nicht, wer der Gstörteste is in dem Haus, das kleine Kind oder die Eltern oder, Mann, da is schon wieder das kleine Baby. Geh halt weg, Baby. Baby, geh weg. Ah, da is noch ein Kuchen. Dieses wird perfekt. It has to be. What? Not now, Princess. Go play with your dollies or your crayons. Daddy's very busy. Also der Daddy hat offensichtlich a Problem und mag net mit mir spielen. Ganz ehrlich, ich bin doch aber so a super intelligentes Kind. Daddy. Ah, hör halt auf. Einfach durch, Usain Bolt, Usain Bolt. Boah, leck! Motherfucker! Was is des? Geh weg! Ja, ja, mach auf. Durch, abhauen. Oh, super. Ja, super. Ah, komm, Alter, was, warum? Alter, was is denn in dem Schädel von dem Kind los? Des is e Lebtag lang, is des fertig mit der Welt. Des is fertig. Weißt, des kannst du aa bloß, ah, des wird vom Hund verfolgt. Weißt, des Kind kannst du aa bloß an die Fieß packen und gegen die Wand schmeißen. Des hilft net, da hilft's nimmer, da feilt's himmelweit. Da feilt's himmelweit, feilt's. Da, was is denn da? Ah, nein, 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 Hundi, nein. Hundi, nein. Oh, hör auf. Was feilt denn noch grad? Was is denn des wieder? What the hell did you do? Oh, you didn't mean to. Well, that makes it all better, doesn't it? It'll just magically unbreak because you didn't mean to. Go on, get out of here. Go to your room and break shit in there. Just take all your toys and smash them one by one. And keep at it. Maybe you'll finally get good at something. Aha, Papa is also Alkoholiker, weil ich sein Superior Old Bourbon Whisky obigschmissen hab. Weißt was, Pap? Du gschissener Sauhammel, recht hast. Fällt mir so verkehrt. Wow, was is denn da hinten? Da is was schwarz hinten. Ah, des is bloß e Pflanzen, okay. Hallo, wo simmer? Kann ich mich da auf Couch legen? Ich hab psychische Probleme, ich darf mich gern auf Couch legen. Hallo? Auf die Couch legen. Na, okay. Gehn mer da rein. Ins schwarze Loch. Warum muss denn eigentlich alles so verschwommen, verzogen und finster und beschissen sein? Kann mir des irgendjemand sagen? Ah, da is e Tür. Okay, los geht's. Waren mer da schon? Ich weiß net. Gehn mer einfach mal. Ah, net schon wieder schäbern. Hört's halt jetzt einmal mit einer Schäberei auf. Muss den halbe. Ah, da hinten blinkt was. Pfui. Da is e Mieze. Miau. Miau. Schaut mich die an. Magst du bitte aufhören, mich anzuschauen, Mieze? Mann, Mieze. Ah. Die müssen mer zusammenbauen. Der feilt e Radl. Oh Mann, Mieze, Mieze, feilt da e Radl. Oh. Da müssen mer uns holen. Da schaut's mich schon wieder so, als müsst ich die kraxeln. Kraxeln, viel mehr kraxeln müssen mer. Viel mehr kraxeln. Balancieren. Oh, ich bin e Baby, ich kann bloß grabbeln, aber balancieren, des geht. Des geht. Ah, okay, geht doch net. Es geht doch net. So, dann müssen mer's doch e bissel genauer machen. Zack, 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 zack. Hier. Straight gradaus, meine Herren. Na, bissel links, bissel rechts, bissel links. Ja, ja, alles is gut. Alles is gut. Hey, mir brauchen. Wow, what the fuck? Oh, der Deckel vom Glasl. Okay, was, warum verziehst du? Ah, also der Sound macht mir vielleicht schon e ganz schöne Gänsehaut, Alter. Ich hoff, der kommt bei euch so an wie bei mir. E Zahnradl haben mer auch noch gefunden. Na, des nehmen mer jetzt einfach einmal mit. Oha! Knackbrocher Spielgor. Du, jetzt einmal des da ohne. Net des Zahnradl, des sind die. Mieze! Jetzt fahr zu! Ah! Schau mich net so an. Was ist für e Problem? Wo hast du jetzt des Zahnradl hingeschmissen, du depperts Mistviech? Ja, dann halt net. Ah, da schäbert schon wieder was. Ah! Ah, stop it. Ah, miau. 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 Ja, und was soll ich jetzt Tolles machen? Mach en Reinhold Messner. Ich bin der Reinhold Messner, ich bin e kleines Tschernobyl-Baby mit einem Vollbart. Ja, für was hab ich dann des da runtergenommen? Was soll ich jetzt da damit? Da liegen ekelhafte Sachen drin und ja. Das hilft mir nicht weiter im Leben. Nochmal hab ich gefunden, sauberes Knäckebrot. Babybart am Boden. Entschuldigung, wo is en Heisel? Entschuldigung, wo is en Heisel? Hallo? Ja, Mieze, schau mich net so an. Wenn ich jetzt nochmal rausgeh, krieg ich wieder aufs Maul. Oh. Oh, dann wird's schwarz. Was is denn jetzt? Oh Gott, jetzt hat's mich zusammengeschlagen. Schlag mich net zusammen, ich bin e Baby. Da is ne Wurst drin. Mieze! Mieze! I hab dir doch scho e Zahnrad bracht, mit dem wolltst nix, mit des wolltst net. Bist du bleed oder was? Was sitzt da? Ah, kann ma aufmache. Was is da drin? Is da was drin? Was da? Ah. Okay, super Beutel. Oh Gott, es passieren wieder Psychosachen. Ja, offenbar hat's Kind erkannt, dass ihre Eltern net ganz dicht sin. Gut, also die einzige Möglichkeit, die ma haben, is da uffekraxeln. Schaue ma mal nochmal zur Uhr. Vielleicht kann ma s Pendel von der Uhr nemme. Ah, jetzt haben ma e Scheim. Die hab i vorher bloß net nemme kenne, weil mei Inventar wahrscheinlich voll war. Ma muss ja amal drüber nachdenke, ma muss sich mal Gedanken mache, wie viel Inventarplatz hat so e Baby. Wahrscheinlich eher net so viel. Mieze, ihr zwei, gib Gas. Kimm, assi mit dir. Hopp, hopp. Das is e scheens Fussi. Ja, ja. Bist du behindert? Möchtst du mich verarschen? Leck mich am Arsch jetzt! Hallo? Jetzt kannst du mich bald einmal im Hut steigen, gell? Kruzifix. Was Besseres wie das werd i net finden. I versteh's net. Tut mir leid, i versteh's net. Versteh's net, weil i's net versteh. Vielleicht kenne ma ja noch irgendwas aus der Uhr ausbauen. Die Uhr ist offensichtlich sehr vielseitig einsetzbar. Das ist quasi eine Allround-Uhr. Ja, jetzt is aber halt nix mehr drin in der Uhr, Mieze. Mieze. Ach Mann. Ah, jetzt hab i's entdeckt. Oh Gott, das Beutel flippt aus. Beutel! Und wie soll i da hiekomme? Wie soll i denn da hiekomme? Das Beutel owwerhauen. Komm her. Komm her, Beutel. Beutel. Mach ja kein Scheiß. I fucking warn you. Komm i da hie? Owwerschmeißen is immer gut. Ah, der Schrank schaut mich schon wieder an. Das is das feinste Vollbier. Ist dicht und er liebt mich. Ich liebe euch auch. Mieze, wennst jetzt da net sagst, das nimm i. Ja, jetzt grinst Mieze, jetzt düst davon. Gib Gas. Gib Gas, liebe Miezekatze. Gib Gas, liebe Miezekatze. Hat e scheens Fussi gekriegt, das Miezerl. Jetzt steht's immer noch da hinten. Bist du net ganz dicht, oder was? Aber grinsen tust. Jetzt tu einmal was für dei Geld. Miau. Fahrst jetzt wieder da hinten drin? Nein, fahr net! Ah, i bleib da. Oh, die hat so en schwarzen Ding rum. I fahr mit der Mieze. I fahr mit der Mieze. Mieze, du fahrst voraus, i komm hinten nach. Die macht ja hell. Das is e liebe Mieze. You're insane. You're not thinking straight. Da muss ma mitgeh. Da muss ma mitgeh. You're right. I am sick. I'm sick of you not being there for us. We need you. I need you. When was the last time you slept with me? Warum? Christ, when was the last time you even touched me? Do you know what that does to Mieze, fahr das Zeig auf d'Seiten. Fahr's auf d'Seiten. My own husband is disgusted with me. Ja, Mama. Uah, was is denn jetzt wieder? Ah. Ah, Mieze! Oh Mann, jetzt bin i stehn geblieben, ich Depp, weil i wieder uffgeschaut hab. I muss ja mit der Mieze mit. I hab's verkackt, es tut mir leid. Mieze, schneller, Gas geben, kimm. Gas geben, streich die. Miau, miau, miau. Plötze, das is der Plötze, der Plötze regelt den Shit. Plötze sei Shit is nämlich schlägern und schnackseln. Und entweder schlägert er oder er schnackselt. Jetzt fahr mal da sauber durch, Plötzbert. Auf geht's. Mitzbatzen. You're sick. You're insane. You're not thinking straight. You're not thinking. I schau jetzt nur noch am Boden runter und verfolge die Minsi. Verfolge die Minsi. I'm sick of you not being there for us. Währenddessen raucht ma. We need you. I need you. When was the last time you Herr Nexam, dei erster Lachflash bei meinem ersten Video, das gesehen hast. Viel Spaß dabei beim nächsten. What that does to me, to know that my own husband is disgusted with me. Was ist denn los mit dir? Mister Max! Mister Max, wir haben ein neuer VIP in der Runde, einen neuen Supporter. Ihr wisst, was das heißt. An dieser Stelle möchte ich bitte einen Chat explodieren sehen. Mit „Habe die Ehre, Mister Max“. Und ein herzliches „Vergelt's Gott“ für dein quasi, ja, Subscription, Unterstützer, VIP-Schissel. Merci, Mister Max. Lasst's en Chat explodieren, „Habe die Ehre, Max“. Und herzlich willkommen im Vollbier-Squad. Mieze, was ist jetzt los mit dir? Wo gehst denn hin? Oh, da noch mehr Mieze, du bist deine. Oh, ist das cute. Cuteness Overload. Cuteness Overload. Die haben alle so schöne Fussi und du hast auch wieder Fussi. Yay! Fahrt's jetzt davon? Hauptsache, es passiert nix. Regel Nummer 1. Erst Mieze, dann alles andere. So. Oh Gott, und wir haben im nächsten Psychopathenheisel. Alles klar. Also offenbar mag er jetzt nimmer molen. Ist das Mama? Mama ist aber eine scharfe Matz. Da legst mir am Arsch, du. Was? Oh, das stimmt, Schatz. Mama hat etwas ins Auge gekriegt. Geh jetzt schlafen, Papa arbeitet. Wir dürfen ihn deshalb nicht stören. Ja, der Papa ist ein Vollgaswahnsinniger. Tut mir leid. Schnackselbert, du darfst nicht runterfallen. Schnackselbert. Oh, Flashback, Flashback. Mehr als eine Frau war sie vor allem anderen seine Muse. Ihre Schönheit und ihr Talent. She became a burden, a disgusting monster screeching out from her bed, an anchor weighing him down. Ah, Mama hat einen Unfall gehabt und deswegen ist der Papa durchgedreht. Jetzt kommen wir der Sache schon näher. Und so wie ich das sehe, oh, da ist ein verbrennter Batzen. Wer zeichnet denn bitte so eine Scheiße, Mann? Der Hihi schreibt: „Grüß dich, Max Birger, wie wird man VIP?“ Das geht übrigens nur über YouTube und das geht überm Chat, ist ja so ein Button, da steht „Unterstützer werden“. Das ist quasi eine 5 Euro monatliche Subscription, so lang bis ihr das kündigt. So wird man quasi Unterstützer, Supporter, Subscriber, VIP. Nennt es, wie ihr es mögt. Ja, jetzt müssen wir weiterschauen, wo es weitergeht. Nächster Raum. Oh ja, da kann ich mich auch noch erinnern, da ist dieses, wie nennt man das, Grammophon. Ich erinnere mich, oh ja, da kommt, was passiert denn jetzt wieder? I can hear you out there. Please, please help me. It hurts. Oh, it hurts so much. I can't take it anymore. Spiel mal ein wenig Musik auf. Ein wenig ein Defiliermarsch. Yes. Was ist denn los mit dir? Herr Vollbier, es gelangt. Ernsthaft jetzt, Mann? Jetzt hat, Mann. Herr feinstes Vollbier, selbstverständlich aber auch für dich. Erst einmal habe die Ehre beim Vollbier-Squad. Lasst den Chat nochmal explodieren. Das werden wir uns nicht aufhören. Habe die Ehre, Herr feinstes Vollbier. Habe die Ehre, feinstes Vollbier. Bitte lasst den Chat explodieren. Einmal fürs feinste Vollbier. Abgesehen davon fürs feinste Vollbier ja sowieso. Habe die Ehre, habe die Ehre, habe drr. Habe drr. So, die große Frage ist jetzt, was ist denn jetzt genau eigentlich passiert? Ich hab bloß Musik gespielt, dann ist nichts mehr passiert. Ah, wir haben wieder Kindergekrakel gefunden. Kindergekrakel! Oh, Mama ist quasi, Mama ist im Bett und ist krank, hat einen Unfall gehabt. Papa brennt, ist wütend und das Kind sitzt im Schrank und weint. Ja. Weiß jetzt auch nicht, gell? Kann man da herin sonst noch was anstellen? Nicht, dass wir wieder 15 Mal rundrum laufen müssen. Ach, das ist quasi ja das Zimmer, wo die Mama quasi gelegen ist. Die war da herin und war krank. Okay. Deswegen auch das Grammophon, damit es ein bisschen eine Unterhaltung hat. Ich mein, das Spiel hat ja auch eine tiefergründigere Story, als wir das deren. Ich seh da keinen Chat richtig explodieren. Hallo? Ein Habe die Ehre ans feinste Vollbier mag ich sehen von euch. Begrüßt's en, wie es sich gehört. Im Vollbier-Squad. In Keller müssen wir auf alle Fälle noch. Das weiß ich. Okay, da ist zugesperrt. Oh, Kind steht davor. Ist vielleicht eine von den letzten Tieren. Ah, nicht Taschenlampe zu, nein. Obi müssen wir. So, wir gehen jetzt mal in den Keller obi, weil wir einfach müssen. Ah! Stop it! Der Keller war übrigens eine von die schlimmsten Stelle. Was is das da? Lieber Herr und Frau Kirkstein, ich flehe euch erneut an, mir meine Tochter zurückzugeben. Gebt sie mir zurück, gebt sie mir zurück, gebt sie mir zurück. Mit freundlichen Grüßen. Oh, Alter! Herr Steiner! Habe die Ehre, feinstes VOLLBIER. Oh, Flashback. Vergelt's Gott an derer Stelle, Herr Steiner, und noch mehr extra vergelt's Gott ans feinste Vollbier. Ohne Scheiß, jetzt klangt's, jetzt klangt's einfach, du hast so viel Kohle da lassen, jetzt wird's mir echt zwider dann. Für das, dass ich bis jetzt so. Oh, der Papa mag net, dass wir da sind. Was is denn jetzt wieder? Nochmal Kindergekrackel, Mama im Rollstuhl, Kind auf am Hocker. Keine Ahnung, was is so, ey. Da geht's auf alle Fälle nicht weiter. Hört's jetzt auf! Ganz ehrlich, haut's einmal nicht so viel Geld bei mir aus, geht's einmal lieber zum Trachtman und kauft euch einen sauberen Trachtman-Comic. Das Kind is quasi zwischen die Mausfallen gesessen. Alter. Dieses Haus ist ein Chaos. Ja, das fällt da aber früher auf, gute Frau. Zugesperrt. Was soll denn das? Sperr mich nicht ein da in dem scheiß kleinen Scheißkammerl. Du Arschlochpapp. Ja, was soll mit den geschissenen Mausfallen? Ich erkenn irgendwie kein Ding nicht, kein, weißt schon, keine Linie nicht, was ich tun muss. Ich check's nicht. Wer zeichnet denn so ein Scheiß? Da sitzt der Pferdl, schaut am Affen zu, wie's auf einer Tussi sitzt. Warum? Warum? I don't get it. Oh, was is das? Ach, wir müssen die Beutel alle finden. Ah, okay. Ja gut, dann müssen wir nochmal schauen. Dann müssen wir nochmal schauen. Jetzt haben wir's checkt. Jetzt haben wir's checkt. Hey, gibt's da im Scheißhaus ein Beutel? Liegt da die Ratz drin? Still life. Was? Still alive? Is da vielleicht was? Hawaii. You deserve it now. What the fuck? Mach mal den Klodeckel zu. Fix Mari, geht einmal überhaupt nicht. Und schwab einmal runter, was bist denn für ein Hammi? Weißt du, was mir da spontan einfällt? Achtung, Achtung, Folgendes. Da is Heisel! Entschuldigung, da is Heisel! Wir haben es gefunden. Wir können Stream, wir können aufhören, können ins Bett gehen, haben wir Heisel gefunden. Ja, also offensichtlich liegt da kein Beutel umeinander. Jetzt schauen wir mal erst einmal, machen wir das systematisch. Stimmt, das ist kein Pferdl, das ist ein Pfluftel. Ein Pferdl heißt deswegen Pferdl, weil es steht ja auf der Erden. Weil wenn's fliegen tät, tät's ja Pfluftel heißen. Friedel Fiesel, guter Mann. Mach mal auf jetzt da, mach mal auf jetzt da. Passiert jetzt da mal was. Oh Gott. Oh Gott. Was ist das da bitte? Kann man das schieben? Nein, kann man nicht. Da ist auch nichts herin. Ich hasse es, wenn's so finster ist. Ich hasse es. Vielleicht sollte man auch scheiß Taschenlampen einmal anmachen im Leben drin. Ich weiß es auch nicht. Hey! Wenn da hinten irgendjemand Scheiß macht, ich krieg da echt, ich erschluck die. Ich schwör's dir. Ist das die Mama quasi mit, wo ist das eh? Die ist aber oft gezeichnet worden. Warum hört denn jetzt die Musi auf? Kannst das bitte unterlassen, dass die Musi aufhört? Flashback. Der Schnackselotl. Der Schnackselotl. All right, young lady. Der Schnackselotl is Shall we continue? Gut, junge Dame. Right. Whatever happens, just keep looking at me and listen. Okay, ich schau nur dir. Ich mach alles, was du sagst. Where was I? Oh Gott. The princess was all alone in the dark, and yet she felt that the evil witch was lurking nearby. As her eyes adjusted to the darkness, she saw something moving in the corner of her eye. And yet, she did not dare to move, for she knew that that would be the end of her. Was passiert denn da? And yet, she did not dare to move, for she knew that that would be the end of her. Hello, I'm right here. Folg mir, Squad. Look at me. Merci fürs Vorbeischauen. Haut rein, bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre. Mir lauft schon wieder überall Gänsehaut, weil da nur Psycho-Scheiße passiert rundum. Was is denn los mit dir, Bab? Kriegst du das da rundrum net mit? Magst du vielleicht einmal da irgendwas dagegen tun? Ich weiß net. Because the princess wouldn't stop fidgeting, she was set upon by the evil witch's minion and dragged off into the darkness, never to be seen again. The end. My fault. Aua. It was always my fault. My fault. All I had to do was stay still. Day after day, for hours. Da is ein Hund, der Leichen wegzieht. Until he would finally get it right. I've lost count of how many Oh, leck, Alter, der hat getroffen, Alter. Oh, leck, hör auf. Wo die Resi 7 Oma is da schon am Heisel. Ja, ich glaub auch, die is am Heisel. Oma. Wo die Resi 7 Oma ist die schon am Häusel. Ja, ich glaub auch, sie is am Heisel. Also, wenn jemand weiß, wo Heisel is, Entschuldigung, wo is denn Heisel? Dann weiß es mit Sicherheit die Oma. Entschuldigung, Heisel? Kann man jetzt noch mal aufmachen, ne? Also, da haben wir schon ein Beutel ausgezogen. Wo haben wir, mal systematisch vorgehen, haben wir da schon ein Beutel ausgezogen? Aus irgendeinem Schublon oder so. Da was drin. Mach halt jetzt einmal die Tür anständig auf, du Spacko. Machen wir wieder zu. Was haben wir da? Wer soll denn das lesen? Leck mich doch am Arsch. Leckt's mir doch am Arsch mit dem Schmarrn. Hallo, ich brauch ein Beutel. Ein Bild. Da liegt's doch vor meiner Nase, ich Vollmongo. Oh, trauriges Mädel schaut aus dem Fenster. Das is alles gar nicht so nett. Also jetzt glaub ich, haben wir alle Beutel von herum. Ab ins Arbeitszimmer, schreibt der Villa. Da waren wir doch aber auch schon. Liegt da vielleicht, kann ja auch noch ein Beutel drin liegen. Kann ja gut sein. Schauen wir mal. Also wir haben ja da ja, da scheppert's schon wieder grässlich. Da haben wir ja schon ein paar angepflanzt. Eins geht uns noch ab. Die Frage ist, wo ist es? Entschuldigung, wo is ein Beutel? Entschuldigung, Beutel? In einem Haus, wo eh alles Schrott ist, kommt man nicht durch zugesperrte Türen. Ja, du musst bedenken, ich bin eine Frau. Die kann natürlich nicht einfach hergehen, vielleicht bin ich sehr schmächtig und zierlich. Da kann ich nicht einfach hergehen und da einmal sagen: Franziska! Wo ist das Bild? Ah, da haben wir das letzte Beutel. Möchtest du mich verarschen? Die hat den Hund geschlacht und auf die Wiege aufgelegt und angezündet. Bab, du bist wirklich, also keine Ahnung, du bist wirklich nicht ganz auf der Höhe, mein ich. Oh, jetzt geht's mal los da. Jetzt pappen wir mal das. Ah, Herr 5 Promille zündet, Mann! Mann der ersten Stunde, sag ich da. Mann der ersten Stunde. Vergelt's Gott. Oh, Flashback, da vorne nochmal Flashback. Wo is ein Heisel? Wo? Oh, muss ich jetzt malern? Warte, ich muss jetzt einmal den Schnackselotl da auf die Schulter nehmen, so. Warte. Schnackselotl müssen wir platzieren, sonst geht da wirklich gar nichts, meine Damen und Herren, gar nichts. Entschuldigung, wo ist ein Heisel? Hier. Das Fussi einzwicken. Ich muss mir auf alle Fälle noch Wie soll ich sagen? Jetzt pass auf. Ich hab da sauber zu wenig Platz. Sauber zu wenig Platz für alles. Schnacksel, wie hat er geheißen? Georgopol. Nein, das ist eine Stadt in PUBG. Ja. Jetzt pass auf. Jetzt tun wir da einmal hier, jetzt nimmst du mal einen Bemsel, jetzt nimmst du mal einen sauberen Bemsel und dann gaggelst du mal da sauber uni. Falle, hier, auffi, obi, links, rechts, auffi, obi, ein bissel unikackt, passt schon. So grün, kräftig und voller Leben, doch zugleich jung und unerfahren. Versuchen wir, eine bessere Jahreszeit für Sie zu finden, wenn Sie klüger sind und etwas zu erzählen haben. Wie war's mit halt dein Maul, du Arschloch? Pillemann, Arschloch. Was ist denn das? Farben. Okay. Sollen wir da vielleicht noch mal ein bissel mit Grün, ein bissel Grün? Herrlich, fügen wir noch mehr von dieser Farbe hinzu. Das macht es weder langweilig noch vorhersehbar. Was ist denn hier eigentlich für ein Arschloch? Er ist für das Arschloch. Pillemann, Arschloch. Ah, wo ist der Hund? Ah, was, wo? Oh, ist noch ein wenig Farb. Falle. Haben wir noch ein wenig Farb? Ein wenig Farb, ich kann noch ein wenig Rot. Rot brauchen wir noch, Rot. Liegt da ein wenig Rot umeinander? Ah, da scheppert, da grabbelt irgendwas. Da krieg ich jedes Mal, da lauft's mir eiskalt am Bugel ab, jedes einzelne Mal. Wenn da irgendwas umeinander grabbelt oder sonst irgendwas. Warum schwebt denn da Kerzen in der Luft? Was ist das für ein Blödsinn? Ja, dann tät ich sagen, schmieren wir doch ein wenig Blau drauf. Bissel Blau. Wo ist denn jetzt die scheiß Leinwand hier verschwunden? Hallo? Leinwand? Sie wiegen sich im Wind. Gille Gilbert von und zu Schnacksolotl. Gilbert der Schnacksolotl. Der Max der Gwamperde, habe die Ehre, grad vom Starkbierfest heimgekommen, heit können wir eine Stund länger zocken. Ja, also ich hoff, dass das Spiel, es tut mir ein bissel leid, man merkt's auch, das Spiel gibt nicht so viel her, wie das Grundspiel von Layers of Fear da hat, muss ich ganz ehrlich sagen, bis jetzt. Es darf jetzt ein bissel an Fahrt aufnehmen. Jetzt liegt da wieder Grün. Was passiert denn, wenn ich wieder Grün drauf gagel? Schauen wir mal, schauen wir doch einfach mal. Herrlich, fügen wir noch mehr von dieser Farbe hinzu. Ja gut, dann halt dein Maul. Halt dein Maul. Was hat er denn eigentlich gesagt, wie ich Blau hingeschmiert hab? Ich weiß nimmer. Ah, da liegt Gelb. Viel besser. Gelb nehmen. I'm doing so well. Was machst du denn? Leg das hin. Du bist viel zu alt für diesen kindischen Unfug. Was denn? Warum liegt denn da Blumenkohl? Warum liegt denn da Blumenkohl? Entschuldigung, Kohl? Was ist denn das jetzt so is? Oh Gott, da ist ein Krallenviech. Was ist denn los mit dem Spiel? Ja, Usain Bolt hier, Vollsprint, Vollsprint. Danger. I'm a snake. Follow me. Let me out. Kreativität ist kein Spielzeug, es ist eine Gabe. Was sollst du? Wir zurückgehen und weiter gageln, oder was? Lass mich gageln. Wenn ich mit Kreide gageln mag, dann gagel ich mit Kreide. Hast gehört, Kruzifix? Hier, das ist ein Kunstwerk, das ist ein Meisterwerk ist das. Ich werde nicht zulassen, dass du mit diesen hirnlosen Kritzeleien deine Zeit verschwendest. Schau mal das an, das ist ein Meisterwerk. Ich glaub, dass du ein wenig, du bist da auf die Brähnsuppen daherschwommen. Und dann dersuffen. So. Links, was steht jetzt da? Jetzt geht's links und rechts. Ich bin mehr für links. Ja, mal links. Ah, da schreit mir jetzt gleich was an. Hör auf! Du Wichsdrescher, ich hab's genau gewusst, dass passiert. Machen wir ein bissel einen auf Bob Ross, also, war definitiv. Ja, ich dacht, ich hätt noch ein paar mehr Schädel aufgestellt. Vielleicht verlauf ich mich dann weniger. Ihr Kretin, scheiß Heiseldeppen. So, links war scheiße, gehen wir rechts. Wo, da steht was? Nein, da steht nix. Da ist schon wieder eine Schlang. Was ist da? Ah, Gänsehaut. Du Wichsdrescher. Die Frage ist, ich kenn mich nicht aus, wo ich da jetzt wieder anfange. Schaut alles gleich aus. Was soll denn das? Gehen wir nochmal links. Bin mir nicht sicher, ob das dasselbe ist oder was. Oh, da kommt der Zug. Oh, da kommt der Zug. Wo kommt denn der? Kommt der auf meiner Seite oder kommt der da hinten? Zug! Hallo! Oh, da kommt er. Oh, er hat einfach kaputt gefahren. Mann, du bist wieder ein Arschlochzug. Arschlochzug. Also da is XX, da gehn mer net lang. Da gehn mer net lang, da gehn mer nochmal zurück. Oh, da is ein Brunnen. Oder da is e Schüssel. Ich hätt jetzt gern e Schüssel Cornflakes. Ich weiß net warum, aber ich hätt gern e Schüssel Cornflakes. Wo geht's denn noch hin? Da geht's noch hin. Da geht's noch hin, da geht ein Weg, da is also so ein Glitzerweg am Boden. Dem kann man doch einmal folgen. Ah, da, hier, links. Jawohl. Liegt der Stuhl. Der hilft uns jetzt auch net weiter im Leben. Hallo? Oh. Eine Bühne. Oh, müssen wir uns jetzt wieder irgendeine Psychopathen-Scheiße, Scheiße, Scheiße. Entschuldigung, wo is denn Heisel? Gott, was kommt denn jetzt wieder? Das ist doch Rotkäppchen-Geschichte. Warum ist es so leise eigentlich? Warum ist es eigentlich so leise? Es ist immer nur sauleise. Es ist so leise. Entschuldigung, wo ist denn Heisel? Doch sie wurde schnell müde, vom Laufen erschöpft. Erlag der Finsternis und kam nie mehr ans Licht. Und dann ist sie runtergefallen und dann hat sie's verwurzelt. Und jetzt? Ich mag weiter gageln. Gageln. Hallo? Ich möchte gageln. Bin ich da hergekommen? Muss ich da hingehen? Ich kenn mich nicht aus. Was ist denn für eine verspulte Scheiße? Lauf einfach. Ja, hier, Usain Bolt, Vollsprint, hat schon immer gebracht. Hier, Bemsel. Are you ready to embrace true art? I'm embracing true art. I'm very much brutal. So grün, kräftig und voller Leben. Mann, Kruzifix, Alter, was ist denn das für Psycho-Scheiße da? Gib mir das Gekrakel jetzt da. Was passiert jetzt, wenn ich da hingagel mit dem Ding? Komm ich jetzt wieder in diese Psychopathenwelt? Mein Kruzifix, was ist denn für ein Schmarrn? Also keine Ahnung, was das soll. Jetzt gehen wir mal da noch. Gelben Weg, glaub ich, waren wir noch nicht. Dann geht's links und rechts. Links gehen wir. Da kommt der scheiß Zug. So eine Scheiße, das ist ja unfassbar. Da haben wir doch was. Your dad took it. Schwerterl haben wir. Und jetzt? Was hilft mir das weiter im Leben drin? Was in aller Welt ist das für eine verspulte Kacke? Ich weiß es nicht. Ah, was tut der so? Ah, was tut der so? Das komische Mistviech da hinten. Hau ab. Ich weiß nicht, was das soll. Hallo? Schnacksolotl, helf mir mal. Was soll ich machen? Ganz ehrlich, scheiß auf die verspulte Kacke da. Gehen wir wieder zurück in das andere. Oh, the summer trees. So green and vibrant and full of life, but also young and inexperienced. Let's try to find them a more poignant season, where they are wiser. Also, wir haben gefunden grün, wir haben gefunden blau. Schauen wir mal nochmal, was er sagt, wenn er blau. Der Hund soll mich nicht irgendwie anknurren. Schnauze jetzt da hinten. Oh, die Musi sagt gar nichts Gutes aus über mich. Sie wiegen sich im Wind, genau wie du. Des is ja grundsätzlich schun mol gar net schlecht. Hammer mir do noch mehr Farben? Hallo, grün, blau langt net. Was hammer dann do? Is das was? Nein. Is do was? Nein, Teddybärle. Was soll ich machen? Mister, seltsames Bild an der Wand. Kennen Sie bitte nochmal was tun? Also, keine Ahnung. Hallo? Hallo, ich möchte gerne etwas malen. Ich möchte gerne etwas malen. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich finde es nicht mehr. Ich finde nichts. Ich finde nichts außer die blaue Farbe und die Kreide auf dem Boden. Ich weiß es nicht. Wollen wir noch etwas mehr Blau hinzufügen? Das ändert nichts an der Situation. So. Do hammer mir, ah, hier im Eck hammer noch a bissel rot, a wenig rot, ich hab doch gesagt. Oh, leck, Alter! Oh! Ich nehme den Preis nicht an! Ah. Entschuldigung, weiß jemand, wo e Heisel is? Leck mich am Arsch, hat mich dieses Drecksviech jetzt erschreckt. Ah. Arschloch. Hund. Ah, do passiert die ganze Zeit nix, sondern des. Mistviech. Hammer jetzt noch net fertig mit dem Bettel? Was brauchen mer noch? Mir hammer Gelb, Blau. Nein, mir hammer Gelb, hammer net. Gelb hammer nur per Dings do am Boden. Wo is dann do noch e Farb? Gebt's mol e Farb, was is dann do? Ah, do hammer noch was. Do hammer noch was, nein, do hammer noch, ah. Ja, leck, ich hab Puls 500. Scheiße, beschissen, ey. Nein, in Zeiten voller Wohlergehen genügt jedes Alter. Ah, hör halt auf! Herr Steiner! Lecker Wasser, was? Lecker Wasser, Einschaltungszeichen, Einschaltungszeichen. Lecker Wasser, Einschaltungszeichen, Einschaltungszeichen hier. Do rennt schun widder was. Do soll nix rennen, hau ab, renn ja net, ich sag das, hau ab mit deim Scheißdreck, ohne Scheiß. Diesen Scheißmist do. Ja, ganz toll, mit Muse hab ich aus, es is aber ganz toll. Ah. Oh, hör halt auf! Oh. Ah! Ah! Stop it! Stop it! Stop it right now! What the fuck? Oh, Minsi is schun widder traurig. Minsi! Minsi! Do muss ich hinter, do glänzt was. Was soll ich machen? Minsi! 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 Kannst du bitte hier, Minsi, du bist so traurig, sei net so traurig. Hallo, wo muss ich hin? Wo muss ich, hallo? Do kummt ma net drüber, do kummt ma net drüber. Gehn ma widder zurück, gehn ma widder zurück aus, halt aus, zurück aus, do müsst ma irgendwie umkommen. Ja, toll. Die Frage is bloß wie. Also, langsam, ah, do hammer widder was gefunden. Do, Fussi von der Mitte. Nein, doch net. Okay. Ja, was soll jetzt do? Schau, Psychopatenkasperl, ja, zoomen, zoom den Psychopatenkasperl, ich weiß es aa net. Was soll jetzt do machen? Do unten is doch die Mizi. Mizi, tu mol was. Mizi! Mizi! Vielleicht muss ich do in dem Scheißhaufe do herin irgendwas suchen, ich weiß es aa net. Do is Gelb! Do is Gelb! Ich hab's genau gesehen! Ja, was soll ich jetzt do? Mizi, tu halt emol jetzt irgendwas für dei Geld. Wer zahlt schafft do? Also, ich weiß es aa net, ich weiß es aa net, ich weiß es aa net. Do rührt sich was. Ah, okay. Okay. Mizi! Mizi! Mizi, was is mit der Mizi? Du kannst doch net die Mizi! Was passiert denn? Mieze! Ah, was is wo? Aufirollen! Ah. Die Töne. Ah, net, Boy! Net aufirollen, net aufirollen! Was tust denn? Nein, so eine Drecksscheiße, so eine bin ich. Ich kann mich net bewegen, hallo! Mei, oh mei, oh mei, oh mei. Mei, ich kann mich net rieren. Da müssen mer halt da so in de Wind eizwicken. Das dauert jetzt wahrscheinlich e Dreiviertelstunde nochmal. Ah, Psychopathen-Sound, Alter, was soll denn die Kacke? Ja, ab da kann ich mich nimmer bewegen. Mieze. Oh, jetzt halt. Jetzt geh her. Nimm das. Ah. Geil, was is denn jetzt wieder kaputt? Wo hammer denn jetzt wieder? Ach so, okay, mir hammer wieder Zurückgas. Zurückgas hammer wieder. Ah, da, Zurückgas, ja, okay, okay. So, gagelt mer mal lieber an die Leinwand. Mir müssen mehr gageln. Gageln. Ich möchte gageln, wenn jetzt da wieder irgendein Dreckshundsviech herlauft. Dann scheiß ich ihm ins Gesicht, ich sag das. Nein, die Farb brauchen mer net, die hammer schon. Da gehst her. Bissel gageln. Gageln. Siehst du, am Ende ist alles, was wir für selbstverständlich halten, zerbrechlich und vergänglich. Man passes while nature endures. Speaking of which, I don't think our proud stallion likes the weather. E Pfluftel! Mir hammer e Pfluftel gemolt! E Pfluftel! Hellen wir das Ganze ein wenig auf. Mit was denn? Ah, Psychopathen-Dinger, nein. Keine Psychosachen mehr. Hör auf jetzt mal mit dem Schmarrn, okay? Ich hab keine Zeit für so einen Scheiß. Ah, Hundsviech, wo? Geh weg! Ah! Abhauen. Was is das? Grün. Ja, grün hellt aber net auf. Ah, Hundsviech, hör jetzt einmal auf mit deinem Schmarrn. Hey! Ah, was passiert denn? Ah, was passiert denn? Komm ich da jetzt wieder net weiter, oder? Oh, leck, Alter, du! Du abgeschissene, beschissene Scheiß, Mist, fuck, Mist, Scheiße, hau ab! Was hammer da? Gelb, gelb is doch aufhellend. Gelb is aufhellend, is gut. Oh, Gänsehaut Level 9000, Alter. Gänsehaut Level 9000. Jetzt wird's langsam Zeit, dass das Spiel einmal ein bissel Fahrt aufnimmt, und das tut's offensichtlich jetzt grad auch. Da brennt der Wald, freilich, warum nicht? Weil was tät da sonst im Keller außerbrennen? So, bissel. Mir müssen wieder eine. Is jetzt da zu, oder was? Was soll denn das jetzt? Hallo? Schieben mer den Schrank weg. Na, da geht's rein, okay. What the fuck? Dieses Scheißlabyrinth. Was passiert denn jetzt? Jetzt geht's zu. Also die Wänd, glaub ich, werden auch immer dichter und voller. Muss ich jetzt da wirklich e Dreiviertelstunde lang rundum rennen? Lass mich doch in Ruhe jetzt mit deinem Schmarrn. Hä, kommt man da jetzt nimmer rein, oder was? Warum kommen wir jetzt da nimmer rein? Hallo? Ich will da rein. Er muss da rein. Der andere muss da raus. Raus muss er. That's right. Die Sonne streicht mit ihren gütigen Strahlen über das Land. Es wird wärmer und noch wärmer bis am Ende. Fantastisch, nicht wahr? Es wirkt zwar wie eine Tragödie, doch eine schöne Tragödie ist immer besser als eine unscheinbare Existenz. Er redet wirr. Er is auf Drogen, es hilft net. Oh, Flashback, Flashback, Bitch. Ich glaube, auf seine Weise, er wollte, dass ich glänze und wenn die Zeit kommt, dort Erfolg habe, wo er versagt hat. Er wollte, dass ich seine Fehler vermeide, von denen er Gott weiß genug gemacht hat. Toll. Was is denn jetzt wieder? Oh Gott. Was zum Fick war das? Was war das jetzt? Jetzt pappen mer das Bettel da wieder unni. Hä? Wie soll denn des jetzt laufen da? Hä? Ich erkenne kein Muster. Was soll ich tun? Machen wir mal lieber Schublon auf, Schublon zu. Schublon auf, Schublon zu. Schublon auf, Schublon. Is da was drin? Is da was drin? Entschuldigung, wo is en Heisel? Heisel? Is da was drin? Keine Ahnung. Was soll ich tun? I don't get it. Ah, man sieht ja an die schwarzen Flecken, glaub ich, so ungefähr, was wo hiegehört, ha? Kann das sein? Gehört das da oben vielleicht? Na. Das da oben vielleicht? Na. Tja, also ich weiß jetzt auch nicht, gell? Also das links oben, das glaub ich passt. Oder man muss natürlich irgendwie anordnen, wie die Sachen passiert sind, aber wie soll ich wissen, wie die Sachen nacheinander passiert sind? Das weiß doch ich nicht. Auch nicht richtig. Ah, man erkennt schon so ein bissel. Und es gingen ja immer noch zwei Beitel ab dann. Seh ich das richtig? Das stimmt auch. Das stimmt nicht. Das stimmt auch nicht. Das stimmt auch nicht. Das stimmt auch nicht. Naja, es fehlen halt aber auch noch zwei Beitel, gell? Im Keller unten haben wir noch keins gefunden. Da muss doch auch ein Beitel sein. Da ein Beitel, nö. Da ein Beitel, nö. Was ist das? Oh, da haben mir die Augen ausgekratzt worden. Okay. Mein Liebling, ich habe... Schlampe, warum hast du mir das angetan? Bla. Lesen wird maßlos überbewertet. Machen wir Schublon auf und zu machen, muss viel höher bewertet werden. Das ist viel wichtiger. Das ist viel wichtiger wie alles andere. Ist da was drin? Hauptsache überall liegt der Schnaps umeinander. Das ist wichtig, jawohl. Keine Ahnung. Gehen wir mal in den Keller runter. Also, falls dich gefreut, 50 Prozent von die Jungen heut im Zelt haben auf „Wo is en Heisel“ mit „Wo is en Heisel?“ Was? Geantwortet. Das lobe ich mir natürlich. Solang die Leute nicht wissen, wo is Heisel, is alles gut. Wenn wir irgendwann einmal, werden wir rausfinden, wo Heisel is. Weil ich glaub, das obere Heisel, wo wir da im Speck gefunden haben, das is auch nicht richtig. Ah, jetzt hörst du auf. 12is! Prost! Tatsächlich, 12 schon wieder. Leck mir am Arsch. Prost! Miteinander. Was? 12is? Tatsächlich schon 12. 12 is, Prost. Eine Dreiviertelstunde, möchtest du mich verarschen? Da vergeht Zeit aber so schnell, das ist Wahnsinn. Die zwei Bilder noch und dann ab in ihr Kinderzimmer, dann ist okay. Die zwei Beitel brauchen wir noch. Wir brauchen die zwei Beitel noch. Kinders, die zwei Bilders. Wo haben wir noch keins gefunden, ist die Frage. Vielleicht haben wir direkt am Eingang noch keins gefunden. Vielleicht gibt's ja da noch was. Nö. Wo waren wir noch? Was ist das wieder für Psychopathenbeitel? Ein Adler, der ein Baby klaut. Ja, okay, kann man machen. Muss man aber nicht. Das kannst schon so machen, aber dann bist du halt ein Depp. So. Haben wir da herin in der Kich noch eins hängen? Herinnen in der Kichen. Nicht. Mach auf. Ist da vielleicht noch was herin, was ich nicht gesehen hab? Ja, recht viel Dinge, recht viel Orte gibt's nimmer, wo wir noch kein Beitel ausgezogen haben. Da haben wir eins ausgezogen, das ist mitten am Schreibtisch gelegen. Hoffe ich zumindest. Ja, also das haben wir. Zwo Beutel brauchen mer noch, Leit. Do is noch e Tier, wo mer net einikommen sin, aber jetzt einikommen. Okay, sehr gut. Do wird's jetzt eh schon was. Oh Gott. So, after all this time, after all I've been through. Stay here. Your mother and I need to talk. This is all you have for me? And of all places, you chose this room. Der Herr Haudrauf frogt grad, ob Wo is en Heisel neier, ob des neier Merch wird. Kannt schon sei. Dauert aber noch e bissel. So many memories. This one room filled with more memories than I can count. I thought I told you to be quiet. Herr Vollbier! Lovely memories. Ich han gsagt, heit net so viel, jetzt hammer morgen. Schau dann mal auf Facebook. Alles klar, Moi, vergeht's gut. Jetzt seid ruhig jetzt. I han gesogt, heit net so wei. Jetzt hammer moang. PS, schau dann amol auf Facebook. What I would do. My daddy. You shouldn't have. You really Was tut's denn jetzt wieder? Jetzt flippt's voll aus, die Alte. Oh, sie kriegt en Todesflashback. Was, die Lisa Marie schreibt: Birger, wie geht's? Soll ich dir was vom Mecki bringen? Dad ich nehmen. Dad ich nehmen. Aber ich muss zuerst noch fertig spielen. Was? Herr Boris Blut, vergeht's gut. Was? Dere Birger, i bin jetzt a du, wie lang speist na? Habe die Ehre an den Herrn Bayerischen Blut. Das is e gute Frage, du sechst en Abspann, oder? Also, GG. Schade. Da hätt ich mir mehr davon erwartet, muss ich ganz ehrlich sagen. Also, da bin ich e bissel traurig jetzt. Da bin ich e bissel traurig jetzt. Da bin ich e bissel traurig jetzt. Der Villa88 schreibt grad, es gibt drei verschiedene Enden, also offensichtlich auch so wie in Layers of Fear im Hauptspiel. Aber sag ich dir ganz ehrlich, die interessieren mich nicht. Die Frage is, was jetzt? Was jetzt? Wir können doch nicht um 5 nach 12, dann machen wir nur ein wenig einen Blödschmerz. Ich weiß es auch nicht. Schnackselottel? Gilbert, was sagst du dazu? Na, schüttelt auch bloß den Kopf. Ich weiß es auch nicht. Ich weiß es auch nicht. Ich weiß es auch nicht. Also, da bin ich jetzt ein bissel enttäuscht. Es tut mir jetzt auch ein bissel leid für euch, muss ich ganz ehrlich sagen. Da hab ich mir jetzt, keine Ahnung, da hab ich mir mehr von erwartet. Da hab ich mir mehr von erwartet. Basti! Nicht ein Zehner, da krieg ich ein schlechtes Gewissen. Jetzt hört's auf. Ja, sauber, das war jetzt abrupt aus. Wo spü i da jetzt? Tja, also da bin ich ein bissel traurig jetzt. Meine sehr verehrten Damen und Herren, dann machen wir noch ein wenig einen Blödschmerz. Das Problem is, ich tät gern ja noch was anderes schnell spielen. Irgendwas Horrormäßiges oder sonst irgendwas. Also PUBG klang ich im Stream nicht an, das kann ich leider Gottes nicht streamen und spielen, weil ich so viel Mikroruckler hab, dass es einfach unspielbar is. Ansonsten is das Hauptproblem, dass ich jetzt halt während dem Stream nicht das Spiel runterladen kann, weil sonst alles abkackt. Und das zu lang dauert jetzt auch. Das ärgert mich jetzt ein bissel. Also ich hab schon gelesen, dass es 1,5 Stunden dauert. Wir streamen jetzt halt aber grad einmal eine Stunde das Spiel, glaub ich. Das is ein bissel schade. Der Villa88 schreibt, Madison Demo oder Paranormal Activity, dass er Axolotl noch in die Hosen scheißt. Ja, was soll ich machen? Was soll ich machen? Was soll ich machen? Was soll ich machen? Meine sehr verehrten Damen und Herren, als erstes schalten wir jetzt einmal erst einmal. Uah, jetzt fällt gleich der Monitor um. Was soll i jetzt da sagen dazu? I weiß aa net. I weiß jetzt aa net. I weiß jetzt aa net. I weiß jetzt aa net. I bin überfordert. I bin überfordert. I bin überfordert. Was soll ma machen? Was soll i machen? Was soll er machen? Bleedschmatz. Mir haben jetzt einfach nur a bissel an Bleedschmatz, ey. Ich sag das ganz ehrlich, da bin ich jetzt a bissel enttäuscht. Da bin ich jetzt a bissel enttäuscht. Da hab ich mir mehr davon erwartet. Das Hauptspiel war so gut. Das war so gut, dass du wirklich sagst, fix, Mario, Alter, bist du deppert. Bist du deppert? Na gut, jetzt machen wir erst einmal ein Licht an. Das ist einmal Phase 1, Licht anmachen. Phase 2, dann schauen wir weiter. Phase 3, schauen wir mal, dann sehen wir's schon. So, jetzt Momenterl. Ja. Also keine Ahnung, so gut wie das Hauptspiel war, so schlecht war jetzt der DLC. Es war halt im Grunde, wenn ich jetzt, ja, betrachtet ma doch das einmal objektiv, okay? Jetzt müssen wir erst einmal Folgendes machen. Jetzt müssen wir erst einmal hier umschalten bei Twitch, weil sonst wer ich da bannt. Und müssen wir IRL, IRL einschreiben. Das ist einmal das Erste. So. IRL, okay, Communities, bla. Bissel Bleedschmatz noch. Late Night, Bleedschmatz. Ausrufezeichen, Informationen aktualisieren. So, meine sehr verehrten Damen und Herren, ich weiß nicht, was das soll. Das genervte Vollbier. Hast du unser Save Game von The Walking Dead noch? Wenn ja, weiterzocken. Verzeih dir gleich. Hast du unser Save Game von The Walking Dead noch? Wenn ja, weiterzocken. Ja, ich hab das Save Game von The Walking Dead noch, aber The Walking Dead leider nimmer installiert. Und das kann ich halt jetzt net runnerladen, währenddessen der Stream läuft. Und das dauert einfach zu lang, bis das runnergeladen ist. Da tät ich um 1 erst wieder online kommen und da hab ich ehrlich gesagt auch keine Lust mehr. Sag ich euch ganz ehrlich. Ich hab's ja gestern gesagt, dass das ein Schmarrn ist, der Layers of Fear DLC. Ja, ich wollt wieder einmal nicht hören, ich weiß eh, wie es ist. Dann, so, was haben wir denn da? Da kannst du mich bitte grüßen. Felix Hamp, grüß an Felix Hamp. Ist aber eh klar. Franziska, was hältst denn da du jetzt davon? Also, es gibt ja immer, wenn wir irgendwas durchgespielt haben, auch wenn's bloß ein kurzer DLC war, gibt's ein kurzes, wo sind wir denn und was war das denn? Betrachtet man doch das einmal ganz objektiv. Der erste Fail ist, dass der Schnacksolotl nicht auf meiner Schulter sitzt. So. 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 Dann, also, DLC. Sehr kurz. Ja? Objektiv betrachtet, wenn du Erwartungen hast, dass das das Hauptspiel toppt, null. Null. Das ist ein reiner Story-Erklärer, was mit dem kleinen Mädel los war. Das war im Prinzip alles. Also es war ein kleines Add-on zur Story, aber schon mehr nicht auch. Es sind ein, zwei, drei Schreckmomente drin, die sind ganz nett. Ganz selten läuft dort Gänsehaut ab und zu mal, aber das war's auch schon. Kann ich nicht recht viel mehr dazu sagen, war im Grunde nix Besonderes. Ich weiß es auch nicht. Ja. Was sollst jetzt da sonst noch sagen? Hauptsache der Vollbier-Squad ist am Start. Tun wir noch ein bissel an Blödsinn schmatzen, das gelangt. Dann hilft's halt auch nicht. Mei, muss auch mal, das tut mir ein bissel leid für euch, dass das Spiel nix Gescheites hergegeben haben. Ich hab schon gesehen, der Darth Talion hat recht, er schreibt The Evil Within. Dafür werde ich mir bis nächsten Samstag The Evil Within 2 besorgen und dann werden wir das spielen. Da ist vielleicht ein bissel mehr Action drin und so weiter. Also Madison Demo sind 500 Megabyte, aber das reißt das jetzt außer, das schafft deine Leitung. Was? Aber das reißt das jetzt außer, das schafft deine Leitung. Ja, das mag sein, dass das meine Leitung schafft, aber das fange ich jetzt nimmer an. Das ist mir, außerdem heißt's heit, wir haben gespielt Layers of Fear. Hilft nicht. Sag ich euch ganz ehrlich. Sag ich euch ganz ehrlich. Dafür machen wir jetzt noch ein bissel an Bleedschmatz, das hilft ja sowieso nicht. Ja. Was, spiel mal Moorhuhn Kart? Was, Moorhuhn Kart? Na. Oh, der Österreicher ist wieder am Start. Wer? Was? Ich? Ich bin kein Österreicher. Viel wichtiger ist die Frage, wo ist denn Heisel? Keine Ahnung. Jetzt starten wir eine Serie. Vermisst, bitte melde dich. Wo ist denn Heisel? Ich hab schon gesehen, ich mein, ihr schreit's ja danach, dass das ein neues Merch-Utensil wird. Wo ist denn Heisel? Und der Chris, der Schöpfer vom Trachtman an dieser Stelle übrigens, hat mir ja auch schon was gezeichnet, das hab ich euch gestern ja gezeigt, ich kann das einmal schnell, ich kann's ja einblenden, ich hab's ja noch im Stream herin. Da, hier. Da muss ich Cam noch ausmachen, so. Das is aber jetzt alles, Entschuldigung, wo is denn Heisel? Heisel! Das, ah, da is es, hoppala. Da, einblenden. Ich kenn mich schon gar nicht mehr aus, ich kenn mich schon gar nicht mehr aus, ich kenn mich schon gar nicht mehr aus vor lauter Einblenden, Ausblenden. Säftle! Jetzt hört's aber, allweil dieselben verrückten Kandidaten. Der DJ Aquila. Liebe Leut, i sag Pfiat eich und vergelt's Gott, lachender Smiley. Herr Säftle, das war, keine Ahnung, die Streamzeit war heit leider ein bissel kurz. Ich sag, vergelt's Gott, jetzt hört's endlich auf mit der Scheiße. Das is jetzt echt genug. Nur dazu, jetzt krieg ich echt ein schlechtes Gewissen, weil das Spiel einfach scheiße war. Ich sag's euch ganz ehrlich, das tut mir wirklich leid, das war einfach scheiße. Der Altoyus, erst einmal habe die Ehre, ich weiß schon, du möchtest auch so gern gegrüßt werden, sollst gegrüßt werden, Herr Altoyus auf Twitch. Assassin's Creed, ja, ich hab mir Assassin's Creed Origins besorgt. Is aber nix für die Late Night. Das heben wir uns einmal auf für, ich hab's schon kurz einmal angezockt, aber noch nicht viel. Das heben wir uns auf für einen Nachmittagsstream. Ich hab eventuell vor, dass, jetzt sind ja Ferien, ja, dass wir mir Nachmittag mal mindestens einmal in der Woch Nachmittag streamen. Ich versuch auch noch für nächste Woch ein Video rauszubringen, was ich so noch nicht geplant hab. Das hab ich erst vor einer Stund, beziehungsweise eine Stund, bevor wir Streamen angefangen haben, mehr oder weniger beschlossen, dass ich das vielleicht noch mach, wenn ich's noch hinkrieg und mir genug einfällt. Und ich im Kreuz hab, ob ich's mir trau, dass ich die Kirche absage, dann können sich vielleicht die manche Leut schon denken, um was geht vielleicht. Dann kommt übernächste Woch sowieso ein Video und schauen wir mal. Mister Max. Ein spontan Kruzifix auf das DLC. So a spontan Grusefix auf das DLC. Das hätt ich schon während dem Spiel machen sollen. Spontan Kruzifix. Da geht's allgemein. So, das Spiel kann nix dafür. Das dreckige Hurenmistspiel is nämlich eigentlich ziemlich gut. Den Scheißdreck, ja? Ich sag das ganz ehrlich, Layers of Fear is eigentlich bombengeil, sag ich dir ganz ehrlich. Das is eigentlich dann aus dem neuen Format, was kommen wird, aus der Ecke, woaleck. Dann kommt aber der DLC und is scheiße wie Kacke, aber kostet Geld. Weißt, was mir da einfällt? Kruzifix fucking nochmal, wo ich eine richtig geile Wut krieg, is diese scheiß DLC-Mikrotransaktionen-Bullshit-Scheiße den ganzen Tag. Ich sag bloß, nehmen wir mal Sea of Thieves, da hab ich mich gestern schon drüber aufgeregt. Da kommen diese Wichser und bringen einen Dreckstrailer vor 3 Jahren. Quietschibunti Piraten, alles schaut voll geil aus. Ich sitz daheim und denk mir, woaleck, Alter, voll geil, auf das wart ich, seitdem ich 4 Jahre alt bin. Wollt ich schon immer haben. Koop, lustige Missionen, gegen andere kämpfen, umeinander segeln, zu viert an dem Boot umeinander werkeln und was weiß ich was alles für ein Scheiß. Und dann kostet diese Drecksscheiße 70 Euro. Ohne Kack. Wer so geistig behindert ist, dass er sich diese Scheiße für 70 Euro kauft, wie ich's in die alten Videos schon sag, der kann sofort auf Deabonnieren drucken und sich verpissen. Schleichen, Abflug. Ganz ehrlich. Es is halt einfach, weißt, das Problem sind wir selber. Wir sind alle selber schuld dran, weil wir die Scheiße kaufen. Und die Leut merken, was kann man machen? Ja, machen wir ein Spiel halbert fertig und machen wir Early Access Scheiße draus. Keine Ahnung. Die Leut sind schon so dumm und kaufen's. Schneid einfach irgendeinen geilen Gameplay-Trailer. Bockseckelkauli! Servus! Nix läuft! Servus und wie es läuft. Die laufen davon, wenn's das hören. Da krieg ich einen Vogel. Ganz ehrlich. Ohne Scheiß, das, weißt, das macht mich, da bin ich traurig und grantig gleichzeitig. Sowas macht mich traurig. Ich freu mich auf das Spiel wie Sau nach einer Stund. Ich hab ohne Scheiß, ich hab mit vier Kumpels, also mit drei Kumpels gespielt, haben wir zu viert gespielt. Erstens hat's mich fünfmal, 100 Mal aussi disconnected. Gut, sag ich nix am ersten Tag. Und dann sitz ich da. Dann sitz ich da und denk mir so, nach einer Stunde sitz ich mit meine vier Leut, sitz ich da und denk mir so nach so: Ist das wirklich alles? Ist das alles? Wenn ich das für 70 Euro gekauft hätt, hey, ganz ehrlich, mit denen, wenn ich mir den Arsch putzt hätt, dann wär ich weitergekommen im Leben. Wie mit der Scheiße. DJ Aquila, wir wesset mit Prey. Bring den Satz awwer z End. Wir wasen mit Prey. Bring den Satz awwer z End, grinsender Smiley. Entschuldigung, wir wasen mit Prey. Mit Prey, ja, wollt i vorher schon sagen. Jetzt pass auf, Prey schaut ziemlich gut aus. Schaut aa ganz geil aus. Is awwer a Action-Shooter. I weiß net, is des horrormäßig? I hab mi noch net so damit befasst. I hab bloß a paar Trailer gesehen. Und des is schon a Zeitl her, wie's rausgekommen is. Des is aa schon a Zeitl her. Entschuldigung, wir wasen mit Bri? Hoppala, hat's mir a Kopperl rausgehaut. Awwer des is net so schlimm. Weil, weißt du eh. Also für alle, die jetzt nochmal zugeschaltet haben und noch dazugekommen sind und des am Anfang net gesehen haben, zeig i euch gern nochmal an Stoff, an gehäkelten Schnacksolotl. Oh, seine Öhrchen sind a bissl zerknautscht. Moment. So, so, so. Und der war aa schon fleißig beim Schnackseln und hat zwei kleine Babys. Die hat a Freundin von mir gemacht. Des war die Lisa. I hoff, sie schaut immer noch zu. I weiß net, ob's immer noch zuschaut. Die Holima, beziehungsweise, i weiß gar net, wie's auf YouTube heißt. Jo. Prey kann i tatsächlich in 15 Minuten durchspielen. Was, in 15 Minuten? Des wird da wieder rumgecheatet und geglitcht. I weiß aa net. Awwer was mi noch viel mehr fasziniert, is, dass am Samstag um Viertel nach 12 echt immer, immer seit 2 Monaten über 200 Leit do han und des konstant. I glaub aa, so ehrlich müssen mer aa sei, wenn des Spiel a bissl mehrer hergeben hätt, dass noch mehrer Leit do gewesen wären, ja? Naja. Die Lisa is noch do. Hat sie schon fertig mit Bowlen quasi, oder was? Speedrunning. Bist du so a Speedrunner? Des is was, i schau ma gern Awesome Games Done Quick an, des so im Januar kommt. Des is awwer a gute Sach. Do wird an Haufe Kohle zusammengekratzt für Krebshilfe und so an Scheiß. Und dann werden eine Woche lang Tag und Nacht durchgehend gestreamt und Speedruns gemacht. Is cool. Awwer wenn du Speedrunner, wenn di des Thema interessiert, dann kennst du des ja mit Sicherheit. Prey Teil 1 war so der typische Schocker, eher im Sci-Fi-Genre. Da hat's mich damals des Öfteren vom Hocker gerissen. Der Teil 2, der erst kam, hab ich noch angespielt, aber eher rein Sci-Fi. Ah, okay. Kann i ma mal anschauen. I kenn Prey, also i hab halt Gameplay, a paar Trailer hab i gesehen, damals, wie's gekommen is. Hat ganz okay ausgeschaut. Kann ma mal schauen. Awwer i glaub, dass mir uns nächste Woche mal The Evil Within 2 anschauen. I hoff, dass des von euch noch net so viel gesehen haben, die halt aa so außerhalb, wenn's net grad mir zuschauen, ja. Es sind ja eh immer sehr oft dieselben dabei, dass ihr halt The Evil Within noch net kennt, weil sonst is halt des a bissl langweilig für euch. Des versteh i ja aa, des is ja eh klar. Dass ihr's dann bei mir net zum 28. Mal sehen wollt, des is mir aa klar. Awwer es hilft halt net. Die Frage is, was mir nächste Woche mal streamen. Schauen mer mal, schauen mer mal, schauen mer mal. Solang beim Kopperl nix mitkommt, is ja wurscht. Und selbst wenn, dann is aa wurscht. Kriegt das DLC dafür, umso geileres Schnacksolotl. Machen wir uns lieber nur wieder. Basti, stop it. Dreckes DLC dafür, umso geilere Schnacksolotl, mach ma uns lieber no a halbe auf. Mach ma uns lieber no a halbe auf. Da i ja im Stream nix trinken kann, ihr wisst es ja, und is halt so, i kann mi net besoffen hersitzen, san ma uns halt einfach einmal ehrlich, wie's is, i kann mi do net besoffen hersitzen. Es geht net. Es geht einfach net. Kommt vielleicht im Sommer mal vor, kann passieren, awwer im Winter, do wo i des noch unter Kontrolle hab, muss i des net sei. Feinstes Vollbier. Es ist egal, was für ein Game. Birger, du machst den Unterschied und ja, ich hab schon grad einen emotionalen. Der klassische Best Friends ever, wenn man einen Rausch hat. Ah, wer kennt ihn nicht? Wer kennt ihn nicht? Aber der Grat ist schmal zwischen du bist mein bester Freund und ich hau dir gleich eine auf die Fotzen. Auf a Sprite kann ma immer so ganz, so voll geil koppen. Der DLC ist wenigstens kostenlos, The Evil Within 2 ist Bombe. Ja, des definitiv. Also bis jetzt, jetzt grad in diesem Moment, gestern hab i für mich noch entschieden, es wird Layers of Fear, weil mir des Hauptspiel so gut gefallen hat. Der Rest war kacke, sag i ganz ehrlich, der DLC war einfach schlecht. Der war einfach schlecht. Möglicherweise, wenn ich den alloa gespielt hätt, war das in Ordnung, aber er is halt sehr wenig unterhaltend. Ja, ich find das ganz interessant gemacht mit dem kleinen Kind und so, dass du das mitkriegst, wie war Mama, wie war Papa, bla bla bla. Ansonsten muss ich sagen, leider Gottes war er für euch nicht so unterhaltend. Das tut mir ein bissel leid. Es ist mir natürlich eine Ehre, wenn's ihr mir zuschaut, weil ich's spiel. Theoretisch kann ich wahrscheinlich sogar scheiß Tetris spielen und es sind 200 Leut da. Ich versteh's nicht. Aber egal. Hey, in Tetris bin ich richtig gut. Vorsicht, gell? Bevor jetzt irgendein Scheiß über Tetris kommt. Ich spiel Tetris, seitdem's es gibt. So, du kannst ja in einem Stream wieder das Ritterspiel spielen. Das hätt ich gern wahrscheinlich, aber das hab ich privat, da hab ich damals Urlaub gehabt und hab das dann in Ruhe für mich selber durchgespielt. Hat so 35, 40 Stunden gedauert. Das hätt sowieso sauber zu lang gedauert im Stream. Und is auch relativ lang gezirkert, ja. Also, weißt du eh. Jetzt hab ich Bock auf Tetris. Erstmal eine Seite suchen. Der Dom schreibt: Tetris Beste. Es ist ja so. Tetris ist der simpelste Shit ever, aber ist bombengeil. Ich empfehle übrigens Tetrinet. Das ist so richtig geil. Challenge. Okay, Challenge accepted, du spielst im nächsten Stream Tetris. Das können wir ausprobieren, das werden wir ausprobieren. Die erste halbe Stunde lang nur Tetris und dann schauen, was passiert. Frau, geht da hin. Stop it. Es war gestern einfach genug. Merci. Hab da was über Messenger offizielle Seiten geschickt. Das gern die Reaktion dazu live im Stream seggen. Sag ich dir, was ist, das schauen wir uns an. Wer zahlt, schafft an. So einfach ist das. Solang's jetzt kein Porno oder sonst was ist. Was haben wir da, was haben wir da, was haben wir da? Wo hast du mir das geschickt? Da schauen wir mal. Schauen wir mal. Postfach. Hier, Postfach. Bidax, oben ohne Volume 2, 2010/12 TV-Serie. Was ist das? So, meine sehr verehrten Damen und Herren, das machen wir jetzt nochmal schnell groß. Dann machen wir so. Ist da noch irgendwie irgendwas an? Nein, ist nicht. So, schauen wir mal, was das ist. Schauen wir mal, was uns da die Frau geht da hinschickt. Jetzt passen wir auf. Die Marlene Bloch schreibt: Alter, Birger, habe die Ehre. Alter, nicht so laut. Was geht denn mit dir? Was geht mit dir? Was geht mit dir? Du bist ein Buben voll, du saufst doch. Du saufst doch. Jetzt schauen wir mal, was da los ist. Die Frau geht da hin, hat was geschickt. Das schauen wir uns jetzt an. Ah! Schrei mich nicht so an! Sarah! Sag dem Drachen da, dass er auf dem Klo bin, solang ich will, und dass ich den Klobesen mitten ins Gesicht krieg, wenn sie mich noch einmal beim Scheißen stört. So, jetzt hab ich ihn repariert. Sagt jetzt der Fahrer. Was ist das? Wen meinen Sie denn damit, Herr Schratt? Das geht Sie einen Scheißdreck an. Ich kann Selbstgespräche führen, so viel ich will. Ja, da hat er recht. Frau Horowitz darf laut denken. Gleich zwei Weiber auf einmal. Eine Moral ist das da in der Wohnung. Ist ja kein Wunder, dass man da plötzlich das Gefühl kriegt, dass man als Unbeteiligter beichten gehen muss. Was liegt an? Diese geilen Polizisten, ey, das ist einfach das Allergeilste, egal ob in Österreich oder in Bayern, das ist das Allerstärkste. Da schauen immer, weißt, wenn du irgendwelche Hollywood-Filme anschaust oder so, dann sitzt du da und denkst dir so, wow, leck, Alter, die Cops, die sind voll brutal und die ballern immer rum und einer ist brutaler wie der andere und da geht's nur noch ab. Und dann, weißt, bei uns in Deutschland schauen sich die Amerikaner vielleicht aus Versehen einmal irgendwas an von uns und dann sehen sie das. Dann sehen sie drei an und sagen, schau dir mal den rechts an, schau dir doch den einmal rechts an, was ist denn das? Was ist denn das? Der sitzt da und schaut so. Wer soll denn vor denen Respekt haben? Ich weiß nicht. Wobei die Österreicher, also ich geh jetzt davon aus, das sind Österreicher, sie haben zumindest schon mal eine dunkelblaue Uniform an. Die flößt schon mal ein bissel mehr Respekt ein, wie unsere Bullen in der beigen Hosen und im grünen Hemd. Liegt an. Was liegt an? Was ganz was Spezielles. Sind Sie Ihr Häuser? Na, ich muss allein mit Ihnen reden. Seien Sie so nett und gehen Sie zu der Frau Postenkommandantin da, ich hab nämlich grad zu tun. Guten Morgen, Herr Horowitz. Hi. Was? Hi. Grüß Gott. Also, was ist passiert? Keine Ahnung. Und dass wir deine Mutter dort anmelden, das halte ich für eine echte Schnapsidee. Ja, dann mach doch du einen Vorschlag. Ich würde sie unter einer Salzachbrücke anmelden, vielleicht gibt's bald eine Überschwemmung. Was reden denn die? Tag. Guten Tag, Herr Schratt. Servus, Mama. Nicht so schnell, Bub, zum Schluss fallst noch hin, da macht man sich Sorgen. Diese Scheißzureden. Hauptsach d' Oma und der Opa saufen a saubere Halbi im Fenster drin. Weißt, weil's den ganzen Tag Omas, warum han Omas eigentlich so, dass den ganzen Tag aus dem Fenster ausschauen und auf die Straße schauen? Weil's den ganzen Tag aa nix zum tun haben. Aber noch geiler ist dann natürlich, wenn der Opa noch mit ausschaut und wenn beide a Halbi saufen. Wie war das mit der Schwester Agathe? Die hat normalerweise Nerven wie Schwester Agathe! Agathe! Schade, dass da kein R drin ist. Aber seit gestern Abend weint sie fast durch. Wieso weint die durch? Die Oma ist geil. Wieso weint die durch? Geil. Schön. Nochmal, nochmal. Durch. Wieso weint die durch? Geil. Omas sind so lieb. Omas sind einfach so lieb. Nochmal. Wieso weint die durch? Das ist geil. Agathe Power! Haben Sie nicht zu ihr gesagt, dass, wenn eine Frau so ausschaut wie sie, sich jeder irdische Verehrer schnell abwendet, wenn sie auftaucht? Und wieso sie dann glaubt, dass sie die Braut Christi sein kann? Agathe! Stimmt ja. Sie ist ja auch urhässlich. Meinen Sie, der Jesus hat keinen Geschmack? Nein, der Jesus hat auch keinen Geschmack. Wie soll etwas, was nicht existiert, einen Geschmack haben, frag ich mich. Ja, ist gar nicht schlecht. Es gibt da eine ganze Serie oder was? Ich kenn's nicht, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich hab's nicht kennt. Agathe! Agathe Power! Ach ja. Der Bockfotzenbub schreibt, mach mal ein How-to-Birger. Sowas in der Form hab ich fürs 30.000 Abonnenten-Special geplant. Und jetzt können wir ja mal einen kurzen Blick drauf werfen. Der denkt sich, wo is denn Heisel? Wo is denn Heisel? God damn it, where is Heisel? Ja, wir haben 28.500 Leit, knapp 1.500 Leit noch. Ich weiß gar nicht, wie ich die Videos alle auf die Reih kriegen soll in die nächsten, also ich geh jetzt einfach mal davon aus, es dauert, es geht so dahin, wie es dahin geht. Ja, warum soll es jetzt auf einmal anders sein? Wir wissen es nicht. Dann haben wir theoretisch in 2 Wochen 30.000 Leit. Bis dahin hab ich allerdings schon zwei Videos geplant, nochmal zwei Streams geplant, Nachmittag zum Streamen geplant. Ich weiß nicht, ob ich das alles unter einen Hut krieg, ich weiß es nicht. Ich tue, was ich kann. Agathe! Kannst du mal gucken für die Oma? Sein Dünnschiss. Heisel, das gschissene Heisel. Ich glaub, Franziska. Uh, der Panna schreibt was. Jetzt weiß ich wieder, was ich streamen wollt am Nachmittag unter die Osterferien in einem ganz normalen Primetime-Stream, so ab 8 auf die Nacht mal. Und zwar Far Cry 5. Weil's mich einfach interessiert. Das Setting schaut cool aus. Normalerweise mag ich Far Cry nimmer. Wird einfach zu ausgeschlachtet. Mal schauen. Aber vielleicht entsteht ja ein Kruzifix draus. Wer weiß das schon. Rex League, ja, Kruzifix, ich kann nicht schlafen. Hi, Birger. Herr Rex League, einen schönen guten Abend. Also es ist jetzt auch halb 1, es ist dann sowieso einmal Zeit zum Schlafen. Dann ist halt das halt heut ausnahmsweise mal der kürzeste Late-Night-Stream, den wir bis jetzt gemacht haben. Hilft halt nicht. Dafür haben wir aber auch schon um halb 11 angefangen, beziehungsweise um Viertel nach 10. Kann man dir auch Fotos schicken, wie wir zuschauen? Ben Hein. Dom! Wo ist dieser scheiß Heiselwitz? Hopp, schaust du bitte mal an. Wer zahlt, schafft an. Wo is en Heisel? XD, hob da moi was auf FB geschickt, de schaust da bitte moi o. Also, Herr Dom, vergelt's Gott erst einmal. Wer zahlt, schafft an. Das hilft nicht. Schauen wir mal. Nochmal zurück hier, Postfach. Laden! Es muss immer laden! Was mich so nervt, ist, dass dieses scheiß Postfach von meiner offiziellen Facebook-Seite immer so lang zum Laden braucht und es nervt nur. Ah ja, letzte Nachricht. Ich nehme mal an, der Herr Guckenberger, der Herr Guckenberger, auch wenn's jetzt wahrscheinlich nicht wolltst, dass ich vielleicht deinen Namen erwähne, aber es hilft nicht, hat mir was geschickt. Und hat mir mal Ist das gut. Bitte, bitte genehmig, also wenn's du, das hast wahrscheinlich du gemacht, aber wie gut ist denn? Ich flipp noch mehr aus mit euch Idioten. Das ist so geil. Es ist einfach so geil. Es ist mir scheißegal jetzt, ich klau's jetzt einfach und tu's in den Stream rein, weil das muss sein. Ich hoff, dass ma bewegte GIFs eina dun kann. Bitte. Bitte, bitte, bitte. Wo is en Heisel? Jetzt pass auf. Is des schon wieder gut. Ihr hat so geil alle miteinanner, ich kann durchdrehen. Ja, es geht tatsächlich. Is a bissel klar natürlich, aber aufgepasst. Bester Witz des Abends, tut mir leid. Bester Witz des Abends. Da kannst du sagen und kommen mit was du möchtest, aber wo the fuck is es Heisel? Wo is Heisel? Wo? Jetzt pass auf, ich frag sicherheitshalber frag ich mal, wo is Heisel? Es is so gut. Herr Dom, Zuckerl, Zuckerl, zuckersüß. Lisa schreibt: Also schön war's, viel Spaß mit dem Schnackse, ich hau mich ins Bett, pfiat euch und gute Nacht, es war mir eine Ehre. Es is net dir eine Ehre. Sagt's mal bitte alle sehr lieb zur Lisa, gute Nacht, zur Holima auf Twitch. Ich hoff, ihr seht's das da im Chat. Das is diejenige, die mir den Schnacksolotl gehackelt hat, beziehungsweise sie holt ja wieder zwei Stück ab, hat's gesagt. Ich hoff, sie holt net den großen Schnacksolotl ab. Der darf net, der darf net. Oh, der hat ganz komisch mit dem Mund. Da müssen wir a bissel aufpassen, net, dass ich nur aufhack, sei fix mari. Lisa, gute Nacht, sagst am Basti noch einen schönen Gruß. Und jetzt net zwei schnackseln. Wenn der sexuelle Belästigungsschnacksolotl nämlich net da is, dann kann das leicht einmal passieren. Vielleicht war auch das der Plan, wer weiß. Hau dich ins Bett, gute Nacht. Und schreib morgen mal, wegen Dings da, wie wir das anstellen sollen und so. Das war toll. So, Schnacksolotl, komm wieder da her. So, den halten wir uns jetzt auf der Schulter. Das ist ein gutes Nackenkissen auch noch gleichzeitig. Du hast schon gemerkt, ich glaub, die Nachfrage nach dem Schnacksolotl ist relativ hoch. Ich weiß bloß nicht, wie wir das machen sollen. Schauen wir mal. Also einen, vielleicht krieg ich die Lisa ja dazu, dass ich wirklich einen so einen kleinen verlosen darf. Der da, also der da ist, der ist zu krass. Der ist einfach zu krass. Den werd's wahrscheinlich einfach selber haben wollen. Oder sie besteht drauf, dass wenn er ihn tatsächlich kriegt, dass er halt im Stream für immer bleibt. Er ist so geil. Gebt's euch sein Hut. Die eigentliche Frage, die wir uns eigentlich stellen sollten, ist folgende. Das ist halt so schon eins der besten Memes, die's jemals gegeben hat, aber mit „Wo is en Heisel“ dazu, muss ich leider Gottes, da muss ich mir ans Hirn gelangen. Ah, ihr seid so fertig. Ihr seid so im Arsch, das ist nicht zum Aushalten. Sag mal, spielst du Rocket League? Herr Mister Schnuffel, nimmer. Nicht mehr. Boris Blur, jetzt is einmal Ruhe, jetzt is es zu spät zum Spenden jetzt. Dei Flucher brauchen wir jetzt dann mal als Handyton. Dei Flucher brauch ma jetzt dann moi als Handyton, Smiley mit Freudentränen. Wer zahlt, schafft an. Ausgeschmatzt is. Das machen wir jetzt folgendermaßen. Mir hat jemand, ich glaub wahrscheinlich ja auch dann der Boris Blut, weil der spricht mich jeden Freitag drauf an und jedes Mal vergiss ich's dann oder mir kommen nicht dazu oder was auch immer. Jetzt passt's auf. Hört euch bitte mal Folgendes an, das könnte dem einen oder anderen vielleicht bekannt vorkommen. Es ist ja jetzt wirklich der harte Kern da. Dann habt's es als erstes und nächstes Mal im Stream verzähl ich das ein bissel genauer. Und zwar Folgendes. Zuhören, ist aus einem How-To. Himmel, Herrgott, Sakrament, Halleluja, zefix mari, 17 Mal in den Muschel geschissen, aller Stauermilch, extra Waschklump, verreckt, Blut angenagelt, der du zuguckst, das Scheißheisel unten gibt's, das schaut, dass du schleichst, weil's du sie eine fangst, das sagst du dir, geht der von den Wahr, scheißdreckig geschissener Haufen Kot, kein Dreck, den keine Sau nicht wegbringt, doch nix, halt dein fucking Fotzen, okay, lass mir das. Himmel. So, und das lad ich euch jetzt halt einfach mal auf Soundcloud. Ja, ihr kennt euch das, mir haben wirklich einige Leit danach gefragt, oh ja, mach da en Klingelton draus oder dass ma das runnerladen kann oder was auch immer. Mache ma. Jetzt. Dauert aa net lang. Ich hoff, dass der Stream net abkackt beim Aufladen, aber das is ja wirklich e Mini-Datei. Oh, hoppala. Ja. Jetzt pass auf. Das mache ma per Soundcloud. Hochladen. Datei zum Hochladen auswählen. So, Birger flucht. Kruzifix, Mare, Holler, Stauern. Stauern. Ausrufezeichen. Genre. Was is das für e Genre? Benutzerdefiniert. Das Genre nennen ma, wir nennen das Genre Flucher. So, Tags is Birger, Lex, Flucher, Klingelton. So, beschreibe den Text. Ich schick euch jetzt dann gleich en Link im Chat natürlich. Also is eh klar, für die, die sich jetzt fragen, hä, was, wie, wo, Soundcloud, hä? Ich schick euch natürlich jetzt gleich, ich tipp das jetzt da e bissel ei und lad das auf, is aa schon aufgeladen. Mache ma gleich das richtige Bildl dazu. Hier, Facebook-Title, jawohl. Beschreibe den Track. Oh, das is der Bombentrack, Alter. Der beste Track der Welt. Na. Auf Wunsch von euch geilen Affen hab ich das jetzt einfach mal aufgeladen. Kennt's als Klingelton hernehmen oder als Ton zum Abspulen, wenn euch Zeit zu schade is, an Preißensauhaufe zum Danammeln. So, öffentlich, natürlich, Berechtigungen, Download aktivieren. Speichern. Kruzifix, Mare, Holler, Stauern. Bester Klingelton ever. So. Kruzifix, Mare, Holler, Stauern. Wie komm ich da jetzt hin? Da. Pass auf, ich speichere nochmal ab. Schau ma, was passiert. Himmel, Herrgott, Sakrament, Halleluja, Zifix, Mare, 17 Mal in den Muschel geschissen, Holler, Stauern, mi leckst am Arsch, Klump, verreckt, Blut angenagelt, du zukochst, das Scheißhäusl, unten gibt's das, schaut, dass du schleichst, weil's du sie eine fangst, das sagst du dir, geht der von den Wahr, sein Scheißdreck, geschissener Haufen Kot, kein Dreck, den kannst du auch nicht weg, bringt doch nix, halt dein fucking Fotzen, okay, lass ma das. Moment. So, meine sehr verehrten Damen und Herren, jetzt kommt der Link. Der Link ist folgender. Achtung! Ich hau jetzt das einfach ein paar Mal da rein. So. Was is denn hier für ein scheiß Streamer? Er spammt seinen eigenen Chat zu. Ich sag doch, mein neuer Wecker, ich derscheiß mich. Du sollst dich nicht derscheißen. Das geht doch nicht. So, jetzt pass auf. Das nehm ich als Wecker her. Ja, nutze ich auch als Wecker, dann muss ich meine Freundin morgens nicht anschreien. Also das Ding, das Problem ist, das Teil ist auf 100 Downloads begrenzt. Weil ich keinen Pro-Account hab bei Soundcloud, den braucht da keine alte Sau. Sollte das passieren, dass die 100-Download-Grenze erreicht ist, dann lösch ich das Ding und lad's einfach nei auf, unter demselben Link, selber Name, selbes Bildl, bla. Dann kann's normal wieder 100 Mal runtergeladen werden. Falls ich's nicht mitkrieg, dann schreibt's es mir bitte. Gut. So, der AJ Aquila fragt mich, zockst du Diablo? Ja, selbstverständlich. Und zwar in jeder Season mindestens 100 Stunden noch. Noch. Es tut sich ja leider nix mehr. Das is ja das Schadige. Naja. Wo ist der Download-Button? Das ist eine gute Frage. Ich hoff, dass der Himmel, Herrgott, Sakrament, Halleluja, Zifix. Scheiße, ich hab grad auf aktiviert. Der Download-Button ist unter diesem Soundbalken. Da steht dort „Gefällt mir“, „Teilen“ und „Mehr“. Und wenn du da auf „Mehr“ gehst, dann drückst du auf „Herunterladen“. Müsst normal gehen dann. Oder vielleicht ist es am Handy ja anders, ich weiß nicht, wie es da ausschaut. Kleines Symbol mit einem Pfeil nach unten. Da sollte man das eigentlich runterladen können. Ist dann eine ganz normale MP3 und ist 17 Sekunden lang und fertig. Oder vielleicht ist er, also unter so Zusatzoptionen, wie der Blacksville schreibt, auf so drei Punkterl oder drei Stricherl oder so. Und dann geht ein extra Menü auf und dann kannst du auf Herunterladen drücken. Oder mehr steht dort irgendwie so. Der Willer braucht den Link nochmal, den soll er haben. Ich hau euch das jetzt da nochmal rein. Ansonsten kennt ihr ja, wer den Link jetzt nicht drucken kann oder irgendwie so, der kann soundcloud.com eingeben, Soundcloud, ja, das wird man denen schon noch schreiben können und dann einfach noch Birkster suchen. Wen das übrigens interessiert, ja, ihr findet auf Soundcloud auch alle meine Lieder zum einfach oberladen. Da müsst ihr nicht irgendwie das in YouTube oberladen und so. Was übrigens gerne jeder dort darf. Meine Lieder kosten nix, die soll jeder anhören, der Spaß dran hat, und fertig. Die Mila, der Mila oder die Mila, ich glaub jetzt einmal, die Mila schreibt: Braucht man da die Pro-Version? Nein, natürlich nicht. Also ihr kennt das auch auf Soundcloud kostenlos anhören, so oft ihr wollt. Soundcloud ist eigentlich eine ganz coole Geschichte. Deswegen nutze ich es halt auch oder hab's damals genutzt für meine Musik und für die Musi-Sachen halt einfach. Das kannst du einfach aufladen, jeder kann sich das kostenlos anhören. Ich glaub, du brauchst nicht mal einen Account. Und jo. Der DJ Aquila, wie heißt denn da? Wo? In Diablo? Birkster. 2254, glaub ich. Mehr mag ich jetzt nicht sagen. So. Weil sonst krieg ich da auch noch 5 Trilliarden Freundesanfragen und dann kann ich gar nichts mehr online gehen, ohne dass ich zugeschissen wir mit Einladungen und Chatnachrichten und was weiß ich. Himmi, Hacko, Sakrament, Halleluja, zefix Mari, 17 Mal in den Muschel geschissen, aller Stauer, mi leckst am Arsch, dumm, verreckt, Blut angnagelter, du zuguckst, das Scheißhäusl unten gibt's nicht, schaut, dass du schleichst, weißt, dass du eine fangst, das sagst du dir, geht der von den Wahr sein, scheißdreckig geschissener Haufen Kot, kein Dreck, den kannst du auch nicht wegbringen, doch nix, halt dein fucking Fotzen, okay, lass mir das. Himmi, Hack. Ist schon ganz lustig zum Zuhören. Jetzt hab ich's nämlich auch schon eine Zeit lang nicht mehr gehört. So, jetzt müssen wir da mal den ganzen Scheißdreck zumachen. Twitch-Dashboard haben wir auch noch da. Gut, passt. So, wo kann man downloaden? Ja, ich tu's jetzt nochmal dreimal den Link einer. Ich hab euch den Link grad gepostet. Bitte schaut's in den Chat eine. Da ist der Link drin, wo's ihr dieses Gefluche oberladen kennt. Ansonsten, ich werd das nächsten Freitag nochmal im Stream propagieren. Übrigens, ein Vergelt's Gott an denjenigen, der mir die Arbeit abgenommen hat, dass ich meine Sounddatei nochmal außerziehen muss. Der hat mir das zugeschickt. Ich weiß leider Gottes nimmer, wer es war, aber wahrscheinlich das Bayerische Blut. Vergelt's Gott. Wie hat denn der letzte Stream geheißen, wo du bei der Alten ausbroch? Was? Wie hat denn der letzte Stream geheißen, wo du bei der Alten ausbroch? Bei welchen Alten Ausbruch? Was ist Alten Ausbruch? Ich weiß nicht. Der Flucher ist jetzt schon auf Hotkey für meine Discord-Kumpels und auf meinem Handy. Das ist gut. Flucht's Leut zu. Viel mehr umeinander geflucht gehört. Hier eine ins Fressbrett. Sauber mal ins Fressbrett geflucht gehört. Sauber hier rein damit. Wichtig, wenn ihr mit dem Handy unterwegs sein, müsst ihr die Desktop-Version aktivieren. Weiß ich jetzt nicht. Keine Ahnung. Also ich nutz Soundcloud nicht mit dem Handy. Aber wie lad ich den Track jetzt ober? Ja, da muss irgendwo, also ihr druckt auf den Link, ich tu ihn jetzt nochmal rein. So, dann han da irgendwo, muss da ein Knopf sein, der heißt entweder mehr oder Punkt, Punkt, Punkt oder so Stricherl oder Optionen oder irgend sowas. Dann geht ein extra Menü auf und dann kannst auf Herunterladen drucken. Und dann kannst du das oberladen. Das ist eine ganz normale Sounddatei, also MP3, und ja, jedes Smartphone auf diesem Planeten kann einen Klingelton als Sounddatei einfach machen. Wie genau das jetzt auf eurem Handy geht, weiß ich auch nicht auswendig, ja. Offensichtlich, wie der Tom schon sagt, muss ich ja How to Download machen. Keine Ahnung. Ich weiß nicht, ob ein How to Download 2018 noch angebracht ist. Kevin Dischler, ich hab das auch auf YouTube. Das kommt in einem How-To vor. Und zwar in How-To Eier Zeig. Das war das 25.000er Special. Da, wo ich ein bissel Jux und Dallerei aus eiern Kommentare mach. Theoretisch kennt ihr's eich von da aa oberladen, ihr müsst es halt dann zamschneiden. Das, was aber weit komplizierter is, als jetzt diese MP3 oberzuladen. Das gibt's ja net, dass das so schwer is. Was is denn los? Erst einmal habe die Ehre an Wauzi. Ich hab die schon die ganze Zeit gelesen, die ganze Zeit schon, aber ich hab nicht reagiert drauf. Es tut mir leid. Ich frag mich auch schon, du bist halt schon der Zweite oder der Dritte, der schreibt, dass der Chat da doppelt ist. Ich hab keine Ahnung. Ist das tatsächlich so? Ich weiß es nicht. Schauen wir mal, schauen wir mal. Late Night. Ich weiß nicht, also bei mir ist alles ganz normal. Also ich hab meinen Link halt jetzt fünffach eingeschissen, aber sonst. Da ist der Chat bei mir ganz normal am PC. Bei mir da im Programm, das ich dafür hab, ist auch ganz normal alles. Also keine Ahnung. Keine Ahnung. Tatsächlich, da hinten. Da, hä? Was ist denn das für ein Dreck? Da auf der Seite ist er immer doppelt. Was ist das für ein Müll? Ist mir noch gar nicht aufgefallen. So ein Dreck. Der Basti schleicht sich ins Bett. Ich sag, vergeht's gut für den heutigen Abend. Du, glaub ich, weißt für was. Habe die Ehre und gute Nacht, Birger und harter Kern. Harter Kern hat sich, also ich hau mich jetzt auch noch nicht ins Bett. Dauert aber jetzt auch nicht mehr lang, ja. Jetzt langt's dann einmal. Also ich hab's runtergeladen. Schau her, also es muss funktionieren. Die Twitcher scheinen doppelt zu sein. Das stimmt, ja. Nein, aber manchmal, was ist denn das für Dreck? Aber nicht jeder Chat ist doppelt. Oder? Geil, Schmarrn, geil, Schmarrn. Der Chat selbst hat ein paar Halbe zu viel. Ich glaube, keine Ahnung. Ich glaub, der Chat hat sich 14 Radler zu viel gesoffen. Für alle, die fragen, wo man downloaden kann. Schau her, und deswegen, darum ist jemand wie der Blacksville, der erstens seit der wirklich allerersten Stunde dabei ist, der sogar um 5 in der Früh dabei war, Mod. Ja, schaut euch den Link bitte an. Der Blackswell darf den auch gern öfter posten, damit ihn jeder sieht. Ich poste ihn jetzt auch nochmal, damit ihn die YouTuber sehen. Wer nicht weiß, wo man downloaden kann, der kann mal da den Link andrucken von Share Your Photo. Da hat der Blackswell wunderschön für den letzten Vollidioten auf diesem Planeten Pfeilchen gemacht, wo er hindrucken muss. Erst auf den linken. Wahrscheinlich hättest das noch nummerieren sollen, Blackie, weil sonst scheitert's wieder. Aber weißt das eh. Naja, der Chat war abgefuckt vom Zocken. Echt? Weiß ich nicht, was da heute los ist. Also für alle, die sich das Video im Nachhinein anschauen und den Stream, es tut mir leid. Der Chat ist scheiße, das Spiel war scheiße. Ach so, das war wahrscheinlich der Witz. Entschuldigung, Tarrant, jetzt hab ich's verstanden. Wart. Gibt's einen Entschuldigungsschnacksolotl? Ja, ansonsten weiß ich's auch nicht. Warum ist denn jetzt der Link kaputt? Mein Kruzifix, Alter. Wieso kann ich nicht einmal in meinem eigenen Scheiß-Chat einen verfickten Link posten? Was ist denn das für Müll? Geht er jetzt? Ich weiß nicht. Der wird einfach abgeschnitten. Weißt, in Twitch kommt er ganz normal an, glaub ich, und in YouTube ist er kaputt. Keine Ahnung, hängt's an den Link an A3F9E? Hängt's hier noch ohne 14FF1? Es ist offensichtlich zu schwierig. Also für die offensichtlich, es hat ihn grad wieder jemand zum ersten Mal gesehen, der Big Boss 087, geil, hast ihn endlich gekriegt. Ja, also eine Freundin war halt da und hat mir einen gehäkelten Schnacksolotl gebracht. Ultra geil. Also wie das Viech ist wirklich hier, es hat sogar, es hat Zehen, es ist richtig hochwertig gemacht, richtig stabil. Hat eine Rückenflosse, hat einen ultra cuten Hut auf. Und was noch viel cuter ist, jetzt pass auf. Ich hab noch zwei kleine. Hoppala, jetzt sind's beide am Kopf. Ich Vollidiot. So. Die ebenfalls sehr detailliert sind. Und ja, schauen wir mal, vielleicht verlost man einen. Wenn ich einen verlosen darf, da frag ich's ganz nett. Vielleicht macht's ja noch einen dritten kleinen. Dann verlost man vielleicht einen. Ich weiß zwar noch nicht wie, aber das werden wir dann schon sehen. So, da steht: Share Your Photo ist doch auf Soundcloud. Jetzt geh weiter, jetzt stellt euch halt nicht so an. Der Big Boss hat recht, der Zipfel geht ab. Das is korrekt, das is korrekt, den wollt's net mache. Not found. Ganz ehrlich, jetzt schick ich euch das allerletzte Mal den Link von Soundcloud. Bitte schaut's einfach selber, wie's das oberladt's. Das kann net so unfassbar schwer sei. Da gibt's en kleinen Knopf, da han drei Punkterl, da druckt's drauf. Oder en kleiner Knopf, da steht Mehr und dann druckt's auf Herunterladen. Ende der Geschichte. Mag jetzt nimmer. Ein Up- und Download-Video is angebracht. Mei Mam versteht den Unterschied zwischen die zwei Sachen net. Was, ein Up- und Download-Video is angebracht? Was? Das eine lad, mit dem lad ich halt Sachen ins Internet. Und mit dem anderen lad ich halt Sachen aus dem Internet herunter zu mir. Und schon is erklärt. Wo haben wir jetzt? Wo haben wir jetzt? Was? Schau, ich hab einen kleinen, schnellen Mix gemacht mit deinem Sound, aber mit Video. Was? Facebook? Was? Wo? Pass auf. Kann man das groß machen? Muss man mal schnell herzeigen, es hilft net. Achtung. Dass du schleichst, weil du sie eine fangst, dann sagst du dir, geht der von den Wahrheit, scheiße, geschissener Haufen Kacke, den kannst du auch nicht weg, bringt doch nichts, halt dein fucking Fotzen, okay, lass mir das. Was gibt denn jetzt? Fucking Madlibs. Gut, dass das erfunden worden is. Gut, dass das gibt. Was tat man ohne scheiß Madlibs den ganzen Tag? Dass du schleichst, weil du Hoppala. Psst. Das is übrigens auch der Grund, warum ich keine Synchros mehr mach. Weil's einfach jeder macht. Ja. Keine Ahnung. Is dann nix Besonderes mehr. Ja? Der Ankel fragt mich, Mecki oder Burger King? Selbstverständlich Burger King. Da schmeckt nämlich der Burger wenigstens nur ansatzweise nach einem Burger und die Pommes kann man essen und sind knusprig und kein labbriger Haufen Kacke. Am besten verlost du durch das, dass die Leute dir schreiben, wie sie am besten einen Preis zusammenstauben taten. Weiß ich noch nicht. Ich weiß ja noch erstens noch nicht mal, ob ich einen verlosen darf. Muss ich die Lisa ganz nett darum bitten. Ich mag mir ja auch einen behalten. Also ich muss ihr irgendwie den Großen abschmatzen. Ich weiß noch nicht wie. Ich weiß noch nie. Ich weiß noch nicht wie. Naja, alter Birger, wenn du mir nicht antwortest auf Facebook, dann bist auf der Listen. Was, auf welcher Listen? Wer? Ich weiß ja gar nicht, wer du bist. Ich hab da 5 Millionen Nachrichten herin. Du heißt nicht Feinstes Vollbier. Wer bist du? Bist du der Herr Lechner? Bist du der Herr Kalb? Wer bist denn du? Herr Feinstes Vollbier. Ich hab so viele Nachrichten, dass ich nicht weiß, wo ich hin soll. Ah, der Herr Eckerl ist der mit dem Instagram-Account. Das is einmal top. Das is mal top. Ich rihr mich morgen bei dir. Ich bin gleich wieder da, Feinstes Vollbier. Ich hab dich nicht vergessen. Wenn ich mehr Zeit hab. Merci fürs Melden. Wer, wo, Feinstes Vollbier? Alter, Mike. Der Mike. Wo is der Mike? Ich hab da keinen Mike. Ich habe hier keinen Mike. Bin ich geistig behindert? Ich hab da keinen Mike. Ich hab hier keinen Mike. Wo hast du mir das geschrieben? Du bist doch voll. Du saufst doch. Black, seid's einmal netter zum Blackswheel. Ja, er mag das Wort Preißen nicht. Er mag das Wort Preißen nicht, aber er hat eine Sondergenehmigung. Ja? Wie gesagt, du bist nur dann ein Preis, wenn's dich auch verhaltst wie ein Preis. Haben wir alle gestern im Stream gelernt. Wär's einmal da gewesen. Jetzt hab ich halt meinen Namen rausgehauen und passt schon, jeder ist unterwegs. Was? Na. Ja, ich sag noch nicht mehr laut, vielleicht überlesen die Hälfte. Pflanz so. Ich sag das, wie's ist. Ich hab da keine Nachricht nicht. Ich sag das, wie's ist. Ich hab keine Nachricht nicht da. Ich hab deinen Namen hier nicht in der Liste. Kannst du mir das nochmal schicken? Haha, ihr habts gemeint, mein PC geht nimmer oder mein Mikrofon ist kaputt. Haha, lustiger Spaß. Oh Gott, ist das behindert. Ja, das bin ich. Ja, das bin ich. Hast schon richtig geschrieben, aber ich hab keine Nachricht nicht da. Jetzt hab ich eine, Mike, weil du, mein Gott, na, weil du nicht in meiner Freundesliste bist, darum. So, jetzt pass auf, was steht da? Jetzt, was ist da? Ja. Ich muss kurz zurückschreiben, ich darf's bloß nicht laut im Stream sagen. So, suchst mich einfach so, wie du mich jetzt suchen darfst, und dann weißt du das eh. Jetzt gibst mir aber am besten noch schnell deinen Namen, weil sonst weiß ich nicht, was ich annehmen soll und was nicht. Ah, der Herr Ben Hein, was hältst du denn von einem Bauwagen beziehungsweise einer Hütten? Ja, es gibt die eine Seite und gibt die andere Seite. Wir haben eine Hütten gehabt. Kein Bauwagen. Birger, wie kann man das abeladen auf Soundcloud? Du klickst auf den Link, dann gibt's da einen Button, der heißt Mehr, und dann drückst du auf Herunterladen. Das war jetzt das letzte Mal, dass ich es erkläre. So. Der Black Beast, Servus Birger, alles Gute und Schöne aus Rosenheim. Das ist eine schöne Nachricht zu solch später Stunde. Da sag ich ganz ehrlich, Herr Black Beast 15, schöne Grüße nach Rosenheim aus Landau. Da ist grad jemand nochmal offensichtlich ins Stream reingekommen. Das ist verrückter Shit. Ja, wer jetzt so spät gekommen ist und das wirklich anschauen will, ich sag's euch ganz ehrlich, das Spiel heut war kacke. War nicht allzu unterhaltend, keine Ahnung. Dann, jetzt pass auf. Jetzt glaub ich, hab ich grad rausgefunden, warum der Stream doppelt ist, warum der Chat doppelt ist, weil ich mein Chatprogramm zweimal aufgehabt hab. Ich bin ein Held. Jetzt pass auf. Ja, also ich sag euch jetzt ganz ehrlich, nun ja. Leider Gottes muss man aufhören, wenn's am schönsten ist. Ist halt so. Ich muss jetzt einmal in Ruhe sein. Ich mag jetzt nämlich auch noch, ich mag jetzt erstens einmal noch was essen. Es ist zwar Level 9001 in der Früh, aber ich hab jetzt Hunger. Ich sag's euch, wie's ist, ich hab jetzt Hunger. Vielleicht trink ich ja noch eine halbe, wer weiß das schon, ich weiß es nicht. Aber ich muss jetzt unbedingt was essen, weil sonst stirb ich schon wieder. Warum muss ich eigentlich immer was essen, wenn wir beim Streamen sind? Da krieg ich immer Hunger. Ich muss sagen, wir streamen schon wieder zwei, dreiviertel Stund. Völliger Irrsinn. Also ganz ehrlich, ich sag euch ganz ehrlich, es freut mich wirklich immer narrisch, dass wirklich so spät immer so viele Leute da sind. Vor allem, wenn wir zocken, das freut mich so unbandig, dass es kein Mensch nicht sagen kann, dass da über so viele Leute da sind. Das ist jetzt, das werden wir wahrscheinlich nie wieder aufhören. Mal schauen, keine Ahnung. Ja, ansonsten bedanke ich mich wirklich herzlichst bei meine zwei, glaub ich, waren's, zwei neue YouTube VIPs, Unterstützer, Vollbier-Squadler, was auch immer, die mir eine Subscription dalassen haben. Da suche ich jetzt nochmal schnell einen Namen aus. Das war auf alle Fälle einmal das feinste Vollbier, selbstverständlich. Ich mein, das ist ja, du bist ja ein Wahnsinniger, wenn du mich fragst. Jetzt pass Obacht, wen haben wir da? Da sind neu dazugekommen heut der Max510 und das feinste Vollbier. Vergelt's Gott an derer Stelle, vergelt's Gott an alle anderen, die wieder gefühlt 850 Millionen Donations da lassen haben, obwohl das Spiel kacke war. Das alles vielleicht gar nicht so unterhaltend war und so weiter, wie ich das gern hätte, aber ich hab mich halt vertan. Nächste Woche gibt's auf alle Fälle, sofern wir Late Night streamen, das weiß ich noch nicht hundertprozentig, aber wenn, dann gibt's The Evil Within. Vielleicht gibt's es sogar zwei, drei Mal. Nächsten Freitag ist ja Feiertag. Nächsten Montag ist Feiertag. Ihr habt alle Ferien und weiß das eh. Dann schau ich, dass ich unter der Woche mal dazukomme zu einer schönen Zeit, spät Nachmittag oder auf die Nacht so von 8 bis 10, 11, mit eventuell hol ich mer Far Cry 5. Schauen mer mol, weiß ich noch net, mal gucken. Mal e bissel Gameplay anschauen, ob mer das gefallen kann, ob das unterhaltend sein kann, das is aa mol noch das Nächste. Und keine Ahnung. Ansonsten muss ich noch e paar Videos unterbringen und dann muss ich sagen, sag ich wie allweil, merci fürs Zuschauen. Ich wünsche euch ein schönes Wochenende. Jetzt is einmal Ruh bis nächste Woch, tät ich sagen. Tja. Haut's eich eini. Jetzt muss einmal Ruh sein. Geht's einmal ins Bett, dert's e wengel heiteln und dann schaut morgen alles schon wieder ganz anders aus. Ich weiß net, ich rede wirr. Keine Ahnung, ich muss was fressen, sonst bin ich geistig behindert. Haut's eich eini jetzt, bis zur nächste Woch und am Freitag sehen wir uns sowieso hundertprozentig. Habe die Ehre.